Cancer chuahnak a ruang cu a tampi um. Cikor miuyu a laihmi zong um. A bianabia ah kan nu le hnuk cancer an si cun nu pawl kha hnuk cancer sinak ding a lala tampi kan ngei. Cun kan chungkhar khar ah pawpi cancer ngeimi kan um si cun kanmah pawpi cancer ngeihnak ding ah a lala tampi kan ngei ṭhiamṭhiam. I mah bantukin khan cancer kha hmasa bik ah miuyu a laih. Cun a pahnihnak ah miuyu a laih lomi cancer tampi um. A bianabia ah kuak kan ruk kan zuk ruangah cuap cancer chuak. Cun kan eidin a ṭhat lo ruangah pawpi cancer chuak. Cun zawtnak pakhatkhat reputation ṭhekha ṭhekha um ruangah a chuakmi cancer zong tampi um. I cancer ha pehtlai in cun mah te lawng kha kan vun chim lai. Cun a pathumnak hi sichu zunthlum zawtnak si i zunthlum zawtnak tah zei ruang dah chuah hnga? Zei ruangah sia? A thlummi ei ruangah cun tah a thau. Thau ei le sichu cu aa sai lo. Maw thau kan ei ruangah sichu a chuak timi kha ca hmaan lo maw? I a thlummi kan ei ruangah sichu a chuak timi kha ca a hmaan. I a hmasa bik ah zei ruang dah sichu kan ngeih ti si ahcun sichu ah khan amyusa tit hnit tiah um. Amyusa tit timi cu kan pum chung i pancreas timi te nih insulin a chuah kho lo. Insulin a chuah khawh lo tikah kan eimi a thlummi paohpaoh kha kan thi chungah a kal dih. Mah ti khan sichu a chuak. I mah pawl kha cu i chuahpimi zawtnak si. Ngakchia ti a chuakka tete khi sichu ngeimi an um. Laitlang zong an um. I mah insulin kha a chunh in chunh peng an hau. Insulin kan chunh khawh hna lo si cun mah sichu khan an thi ko caan caan khat phak cun. Ti mah kha amyusa tit amyusa hnit kan timi cu kumkhua upat lei a chuakmi sichu pawl kha si. I kumkhua upat ei a chuakmi cu miuyu a leih ṭhiamṭhiam ve. Kan nu le sichu an ngeih si cun, kan pa le sichu an ngeih si cun, kanmah sichu ngeihnak ding a lala tampi kan ngei ve. I mah din cun sichu he aa saimi cu a thaumi ei si loin khan pum a thaumi body weight a nganmi kan ti lai cu ti zohnak in a thaumi cungah khan sichu a chuak deuh. Ti e makha aa sai chih fawn. Mah din cun si kan dinmi hei ti ruangah a chuakmi si cu um natin paman ah a tlawm te lawng si. E, natin kan hi Hakha chung ummi kan si tikah banabia khuate lei cun thahri fa si in ti dekza hei ti te pawl kha anmah te an ding lengmang. Mah lila nih khan si chu a chuah tawn. E makha theih lo in tuahmi si ti khan te Hakha cu nan um men lai lo. E mah nawl in ka thahri fak te ka khuh te si hme tete India si ne te nan din tawnmi kha makha kha si chu te hna a chuahtertu kha si. Ruh te hna a puahtu a ṭha lo taktakmi khi si. E mah nawl in din lo ding te. Si chu kha miuyu a lei a thlummi kan ei ruang a chuak cun a miusa kha ṭit hnit um makha te sa in mah ding ka vun chim ṭhan lai te. Mah din cun mental health hi thluak lei zawtnak kan ti. Thluak lei zawtnak hi i chawnh khawh cu si lo, pakhat le pakhat i chawnh khawh si lo ti. I mino atu lio mino caah cun ṭih a nung takmi le a biapi taktakmi si. Counseling kan ti tawn i pakhat le pakhat thazaang i pek. Cun i care deuh, e banabia a lung a zor tukmi minung kha thazaang va pek hei ti te pawl kha a biapi tukmi si atu lio caan ah. Cun atu lio khi ṭihphannak in kan khat. Bom a puak, an i kap, an thi. Mah tikah khan pakhat te atu lio kan ton tawnmi cu sekhan te hna an rak i piak khin khuate le an rak tlun khan zan khat Hakha i riah te zong an ngamh lo. Tlun colh khan duh. Kannih cu kan va um lengmang i kan i hmelthuang. Zei ngaingai a kan hei rel lo caan khi um natin kan thinphang ṭhiamṭhiam kan ngamh dih ma cun kan ngamh hlei lo. Mah bantuk thinphan thlalaunak ti mah dih in cun chungkhar khar ah buaibainak tam tuk um. A tuah duhmi kha nu le pa nih an tuahpiak kho lo. Sianginn a kai duhmi an kaiter kho lo. Macu tuah ka duh ti a tlamtling lo. Cun relationship kong ah a darling he an sinpi lo, a nupi an sinpi lo, an pa he an sinpi lo. Mantuk te pawl kha mental problem kan timi cu si. I mah khan duhsah tein hnu ah an i zukphiak. Mi sin zong um an duh ti lo, anmah te lawng an um, khua an tuaktan ning zong a hmaan ti lo. I mah bantuk te pawl kha zei tiang dah chuah cun mah le mah suicide i tuahnak te pawl kha chuak. Anmah le anmah zong an nunnak an i hlo an i la. I cun zei kan ti lai chungkhur khar zong khan zeihmanh a tlamtling ti lo. I mah pawl kha aa tel dih. Maka chung hin zawtnak dang tampi um rih ko nain tuni highlight kan tuahmi cu mah panga te lawng hi si lai. Kha ti si ahcun mah zawtnak a chuahtu kha a ruang tampi kan hmuh cang. A hmasa bik ah thauchia kan eidin ruangah, leicing khan tuah lo ruangah, kuak zuk ruangah, mah dih in cun a thlummi tampi ei ruangah makca ei eidin ah a vai tel chih dih ti. Mah hnu ah pakhat bet chap ka duhmi cu zei ti si cun harmful use of alcohol ti si. Alcohol cu zu kha si. Harmful use timi cu ningcang loin ṭihnung dingin zudin. Uh, sibawi nih hin kanmah tanhmachia kan ngeihmi cu zarhkhat ah zu zeizat dah din khawh timi hi um. E, mizaw khi va chim hna usih an ding dih lai, a dingmi hoi hna cu an i lawm tuk lai. Nu nih zeizat limit dah din khawh si, pa nih zeizat limit dah din khawh si. Mah leng lonh ah khan cun a ngah lo timi khi um. I zu kha zeidah si cun khua a kihnak ram hoi hna cun thikal a ṭhat tik ah khan atu kan chimmi hna lungtui cu cintui cu paih te hna kha a ṭha. I Lai idea a chuak tawnmi cu wine le ram le khuaihliti cawh hei ti pawl kha ram le khuaihliti tlawmpal te cu khuh zong ah ṭha hei ti te pawl kha a chuak. A palh dih ma cun a palh dih ve lo natein khan kannih cu a hman kan thiam tawn lo. Mah in khan zu tama kan i cang tawn. Mah ruang khan hman lo lawlaw kha ṭha deuh. Din thiam lo cun mah ruang ah khan a hramthawk ka ti ca harmful use of alcohol timi cu ṭihnung ding in hman ahcun a ṭha lo. I zu kan din tik zong ah a din zia thiam hau. I ri cikcek te hna in din hei ti te pawl le cun nifatin zu in dirhmun kalpi hei ti te pawl kha mah pawl kha a ṭha lomi si. Tunai kan chimmi kha risk factor kan timi cu zei ruang ah dah mah maku setet do yoga kha zei ruang dah a chuah kan ti cun tunai kan chimmi lawng te kha si. Physical inactivity kan ti le cingkhan tuah lo ruangah, eidin ruangah, mah din cun kuak zuk ruangah, cun pakhat te khuvai kan timi kha air pollution kan ti, le thu ngingiam hmuh kan ti. E Laitlang te hna cu kan va tong rih lo. E abana ram ṭhangcho tuk ahcun mei te hna kak a kang i an khua kha meikhu nih a khuh dih hei ti. E minung tampi an thi hei ti te pawl kha chuak tawn. Mah nih khan zawtnak kha tampi a chuahpi ti. Kha ti si ahcun mah vialte a si khawhnak ding ah khan mah vialte zawtnak in kan nikhat khat cu kan thi dih cio te ko lai. Natin kan i runven khawhnak ding ah khan zeidah hau timi kha tlawmpal te ka vun chim lai. I prevention timi hi cu ting ka kui ti si i i runvennak si. Mah i runvennak ah hin phun thum in kan ṭhen. Primary prevention kan ti, secondary prevention, tertiary phun thum in kan ṭhen. Tertiary prevention kan timi cu zawtnak kan ngei, sichu kan ngeih cang hnu i sichu si kan dinmi kha sichu zual hlah seh tiah kan i thlopbulmi kha tertiary prevention kan ti. Ti secondary prevention kan timi cu sichu a ngei ding a lala kan si cang. Mah bantuk i eidin te hna kan i summi, kan i runvenmi pawl kha secondary prevention kan ti. Cun zawtnak zeihmanh a um rih lo. Atu hi keimah hi sichu zong ka ngei lo, thikai zong ka ngei lo. Natein hmailei ah ka zaw sual lai tiah thi a kaitertu, sichu a chuahtertu, cun cuap te hna a phintertu kha kuak zuk lo, zudin lo, cun a thlummi tampi ei lo ti hna i kaa runvenmi kha primary prevention si. I mah vialte lak i a ṭha bikmi cu primary prevention kha si. Zeihmanh kan si hlan tein i a hlan kan tein i runvenmi kha a ṭha bikmi si. Kha kan duh paoh kan ei ko lai i tangka zong um pah ko i kan zawt sila kan i piah te lai si kan ding te ko lai. A ngah hlei lo. Ti khi a sinpi lo taktakmi dirhmun si. Ti ti si ahcun prevention ah primary, secondary, tertiary kan ti i primary kha a biapi tuk. Mah primary he a biapi tukmi pakhat te theihtlei ah chimh ding cu ti. Kakui si chunh kakui si chunhnak kong kha nan pom ma? I a naih bikmi ah kan hmuh khawhmi ah COVID lio ah kakui si kan i chun hna. Nan i chun cio ma? A hram thuk khan cun kan duh pah lo ti. Zei ruang si cun ralkap nih an chunh hmasat ca khan kan duh pah lo. E ma kha cu kan hei mawh hna lo te. Kha COVID kha kakuaise kan i chunh i a zaw zong kan zaw ko natin kakuaise Hakha vuk te kan vun i chunh dih tikah COVID in a thimi zong kan tlawm colh. Omicron a phak tikah khan cun cumpi tlangrai bantuk tein kan lalh khawh cang. E atu nai hrawng kan hnu thla hrawng a chuakmi cumpi tlangrai kha zoh u law COVID he a lo ṭhiamṭhiam. Natin a thimi pakhat hmanh kan um lo ti cun kan palh lai lo tiah ka ruah. Ti upa le zeilo cu a thimi an vum ve ko natin an haw te hna tlau ṭhiamṭhiam, an tha zong a dih tuk ṭhiamṭhiam. Natin COVID kha cumpi tlangrai bantuk in kan chiah cang. I treatment cu kan i pe ko natein khan a check zong kan i check ti lo. Kakuaise kan i chunh dih cang tikah khan kha COVID cu a zaw balmi kan hmuh hna caah kakuaise kan i chunh kan zaw lai lo tiah kan pom i kakuaise kan i chunh i a zaw lo takmi zong kan um. Mah bantuk in khan kan i chunhmi kha mah bantuk in kan i chunhmi kha primary prevention kan timi cu si. COVID zong kan si rih lo, kan si hlan in kan i runven ciami kha primary prevention kan ti. Ram pumpi in kan zoh si ahcun ngakchia kakuaise kan chunh hna, TB kakuaise ahcun wattet te pawl, ngamiuset te pawl an i chun. Mah khakha hmailei ah an upat tikah TB si hna hlah seh, kuset tat yoga pawl kha si hna hlah seh tinak ah kan i runven ciami kha primary prevention kan ti. Mah bantuk in ngakchia tete an thih lo tikah khan kan ram kha a ṭhangcho tiin tah khawh si. Ngakchia te pawl an thih tuknak, naupawi te pawl an thih tuknak kha a ṭhangcho lomi ram tiah tathmat khawh si. Ti kha ti si ahcun mah vial kan kal ta lai i mah dih in zawtnak he pakhat pakhat tein kan kal ṭhan lai. Tlawmpal kan vun chim pah cang i ti. Zawtnak a hmasa bik cardiovascular disease timi khi tlawmpal te ka vun chim lai i mah tiin biahalnak kan tuah hna lai. Ti cardiovascular disease kan timi cu hnalung tuicu cin tuicu paih kan ti. E hnalung tuicu cin tuicu paih cu ka zun hin hnalung lei in aa thlopbulmi mizaw tampi nan um kho men. Sipung hman in din hau tiah sibawi te nih kan chim tawn. E vun porh nawn khin cun na thih hlan lo thlankhor chungah naa luhpi ding si ti zong khi kan chim tawn. E kha ti si ahcun hnalung tuicaw cin le tuicaw paih tuicaw cin timi cu a bimi kha si. Tuicaw paih timi cu a pitmi kha si. I hnalung tuicaw paih kan ti ahcun heart attack he aa lo i kan hnalung thahripi a pih a si ahcun thih colh si. Atu dara kan nih ko tu ka chung hin te chim chia loin tuni hi tinṭan nan kai ko. Natein zan zongah a kan thih tak kho mi nan um. Mah tluk in khan a rengmi zawtnak si hnalung tuicu paih timi cu mu. Hnalung tuicu cin timi balte cu jimbe ong timi ka zawn hrawng hi a fak tawn. A vun fak i kan tha bat deuh, kan thinhun deuh, kan ngaihchiat deuh hei ti hna khan a vun fak. Natein kan i dinh ah tlawmpal ah a ṭha ṭhan. Rianhrang kan ṭuan ah fak, kan i dinh ah a ṭha ṭhan. I kan lungretheihnak te pawl nih khan makhan hnalung tuicu cin kha a kalpi. I hnalung tuicu cin timi hnalung thahri a bimi kha a bit lengmang a si ahcun a hnu ah khan a pit. I makhan thih ṭhiamṭhiam kha si. Ti kha mah hnalung tuicu cin le tuicu paih i a dika te khan cu hodah si tawn ti si cun a chung a muru bik te cu kan thi chung i thauchia tammi kha si. Mah in khan aa thok dih. Zeizong vialte kha mah thauchia in khan aa thok. I mah tikah a hmasa bik ah kan chimmi hna kha thauchia zei in dah chuah ti kan chim. I atu kha thauchia nih zei dah chuahpi timi kha kan kal cang ti. I Kan thahri kha a ngan ping ka rak suai lai i thahri pakhat paohpaoh kha tihin kan vun tan i kan hmuhmi kha si. Kan hmuhmi kha si i kan thi chungah thauchia a tam si ahcun kan thahri ah khan banabia ar ti hna kan tha a ril ah thau tete aa benh khi ti. Mah khi kan hmuh khawh bik si lai. Mah bantukin khan kan thahri chungah khan thauchia ti kha matihin a rak i benh. Kan thi chungah thauchia tam cung thauchia ti kha matin aa benh. Ti a caan a sau deuh si ahcun thauchia te nih khan khan a phih. Kha a voikhatnak ah kan thahri kha matining hin sisehlaw kan zapi lungpian ding ah tipep pakhat kha ti kha force ṭha tein a kal ko. Natein khan a caan a sau i hmunthur nih a phih ahcun a force kha a pin tuk. Zei ruang dah si ti cun a neya kha a cin deuh tikah khan a ti kha amah ning si ko ca khan heh te kal aa cuh tikah khan a pin tuk cang. I mah tikah khan kan thihri zong kha bantuk kha si. Kan thi kha amah punghman ning te a kal ko ding kha atu cu thauchiat a vun phih tikah khan a kalnak ding lancawng kha a bi cang. Mah ti khan heh ti aa tenh tikah zei chuak kan thi kai cang. Ti mah kha thikai a chuahpi khawh cang. Mah din cun ka zun thauchia ti kha duhsah duhsah in kan thahri khan a khat thluahmah. A khat thluahmah tikah khan sichu te hna kan ngeih cucun a dang zawtnak te hna kan ngeih si cun maka zawn te kha kan thahri kha a pit. Ka zawn kha kha kan thahri pi kha thauchia pi nih a phih cang. A phih tikah kan hnalung thahri ah a phih ahcun tunai i kan chimmi hnalung tuicaw paih kha chuak cang. Cun kan thluak thahri ah a va pih si cun lephiat lephian kan timi pawl kha chuak. I mah dih in cun kan kal ah va phih si cun kan kal kha rawk dih, kal ṭawl hau hei ti te hna kha um. Cun khoika zawn dah a phih khawh rih mah thauchia pawl nih khan tuikhe kan ti lai cu te kan zapi lungpian dingah kan kan thahri kha kan thahri chung a pitmi kha hmasa bik kan za hnalung ah va phih mah dih in kan thluak ah va phih cun tah khoika dah phih tawn khoika dah phih rih hnga Zeilo a ti nai ti ah Hakthar ah kan pastor pa pakhat thi pastor Lai Cung thi ti e pastor Lai Cung kha zeilo bia ti case a hei ton ca khan kan chimh bia hna ani zawtnak cu a cuap thahri pit mi si kan cuap zong a pit i kan cuap a pih cun thih colh si Saddle embolism kan ti i kan cuap kha ke he or tihin aa ṭhen. Mah aa ṭhennak zawn ah mah bantuk nih a phih khan cun an thi colh. Nun a ngah lo. Cun COVID lio ah zei ruang dah tuice kan in chunh hna? Kan lai te ah kan liang ah zei ruang dah si kan i chunh ti cun COVID kha mah bantuk leng ah khan kan cuap thahri kha a va phih dih. Mah tikah khan kan cuap thahri a phih tikah oxygen a kal kho ti lo, kan oxygen kha O2 in a tla. E mah ruang khan tuice te pawl kha kan i chutnak kha si. Kha ti si ahcun mah vialte i a chung muru te kha kan thi chung i thauchian aa thok. Thauchian aa thok tik khan a dika te khan cu ka chim ko kha. Si te pawl kan din tikah a biapi bikmi thauchia zornak ti kha philh lo hau. Sibawi nih kan awn ko zongah mah nawl tein ngawl lo ding, philh lo ding. Ya ticun cu tingka kuainak ding primary prevention kan timi kha maka khan a ra ṭhan. Zeihmanh kan si hlan zong kan i din cia zong khan a palh lo. E, mah tluk tiang khin a ṭha kan ti lai cu ti. Kan thahri te kha a pit atu kan ti bangin minung phat kha a lephiat a lephian. A holh kho lo, a orhlei, a kut a ke a cawlcang kho lo, a thaizing ah a dam ṭhan, a cawlcang kho dih ṭhan. Kha zei ruang dah si ti si ahcun a thahri te kha a va pit, a thaizing ah a thi nih khan a pah a pah tikah ka zawn te hi a awng ṭhan. A awng ṭhan. Ti mah ti kha a thi kha a kal kho ṭhan. A kal kho ṭhan tik a kut ke a cawlcang kho ṭhan. Ti kan ruahnak ah a li phian bal i a dam ṭhan kan ti. Sidin kan daithlang cang. I ka zawn hin a thahri a pit ciami um cang. Makha ṭau shau in sidin ding si cang. Kan daithlang cang kan ding ti lo. Ti mah pawl kha lung ah i cin kan hau te lai. Maw ti sia cun hnalung tuicaw cin sia tuicaw paih sia cun lephiat lephian sia mah vialte he unau bantukin aa kommi cu thikai le zunthlum hi si. Thikai le zunthlum hi si ti. Okay, mah tiang kan vun chim ta lai i nanmah lei in hal duhmi te kan i hal ta hna lai. Mai um ti ma? Okay. Mah hnalung tuicu cin tuicu paih he pehtlai in te hal duhmi zei paohpaoh kan vun i hal ta hna lai kan vun i chim pah lai. Thla kan cam pah cang hna mu. Ram le miphun ca deuh a si rua te. Kha na kan hal lo cun mu nan i ṭinpi kho lai lo zeihmanh. Doctor te nih doctor te nih bia Kawlram hna um deuh law an kan ti an ti Kawlram hna kan um kho lo ee an ti i cho kai hna hi a ṭha ruam lo an kan ti an ti le chokai le pawl he cun ai pehtlaih ning tlawm tein chim awk ṭha hnga maw? Okay, okay. Kawlrawn ah Kawlrawn ti duhnak kha mu pa Kawl cu a ronh ca khan lamphei in kan kal ca khan mah te kha si. Chokai Laitlang lei Hakha lei chokai le hnalung tuicu cin tuicu paih kha zei ruang dah a sai ti si cun physical activity kan ti thazaang chuah tuk in rianṭuan ngah ti lo hnalung thahri hna pih hnu ah khan cun kha Kawl ah kan um zong ah ṭeihkhan dot sarihnak hna kan um cun Laitlang nakin a zual deuh. Aa sai hlei lo. Maw e Laitlang i mati dusa tein kan i chawh khawhmi kha a ṭhahnem deuh. I mat khan aa sai lo. A dika cu kan pum thazaang ba hlah seh. Kan cawlcangh tuk tikah cun kan hnalung kha heh tiah a hngit. Atu cu kan hnalung kha a thahri a pih cang tikah a cawlcang kho ti lo i dinhter a hau. Mah dinhternak ding ah khan lehcing khan kha pinpin ṭhan ṭhan a ngah ti lo. Cho hna kan kai lo hna kan kal si cun kan thazaang nih chei ti lo. Mah ruang te khan sik pa a dang a si lo. Maw? Kha vun hal law nan hal lo cun hi nan i ṭinpi kho lai lo. Hnalung tuicaw cin tui khe paih si makhat tui paih le cin he ai pehtlaimi nangmah sin zongah khan kan nu kha kan van piah i tuipian caw tui khe paih an ti. Le tuipian caw tui khe paih minung hi tuipian caw le tuihlut caw kan van ei va si ko. Le tuipian caw tui khe paih hi zei bantuk in dah a chuah khawh cun tuihlut caw tui khe paih hi te um kho maw? Okay. Timi kha. Okay. Ka pa pakhat te tuipian caw le tuihlut caw khan i hmat ṭha hlah law ti ka duh. A hnalung thahri pit timi khan simple tein i hmat ṭha law ma kha a biapi deuh. Kan hnalung kha kan pum chungah thahri a kan pek ning kha hnalung cu piawngpian si. Kha kan hnalung nih hin kan pum chung vialte kha thi a pek dih. Kan hnalung i thi a rak petu ding kha um ti lo. Mah ti khan anih cu kan i hmat tikah piawngpian si. I hnalung i tuihluat caw kan timi kha a dang i tuipian caw he aa khat. Piawngpian si. E, amah le mah kha aa zoh kherh ṭhan hau. Ti mah cun kan hnalung ah khan thahri a dihka in pahnih in kan ṭhen. Kehlei thahri le orhlei thahri te kan ṭhen. Mah dih in cun orhlei kha pahnih ah aa ṭhen ṭhan. Mah kan hnalung thahri a kalmi pi kha tuipian caw te kan auhpiak. I hnalung thahri a pitmi kha si ko. I yuyu tein i hmat ṭha cun hnalung thahri a pit te simple tein i hmat ṭha kha ṭha deuh. Tuihluat cu tuipian cu ti si ahcun na buai tuk lai. Cun aa dannak a um lo. Kan hnalung i blood supply kan ti thi a petu kha thahri pakhat te lawng kha si ko. Mah kan thahri kha amah hnalung lila nih khan a pek ṭhanmi kha si ko. Maw? Ka van na sin lai ma? A simple tein hnalung caah cun tuipian cu tuihluat cu ta i hmat ṭha hlah law hnalung thahri a pit tiah na hmat ṭha cun makha a sin bik. Oh, a ruang cu hnalung thahri a pihnak cu ka pa atu kan chim cuahmah mi pawl kha si. Thauchia tam ruang, thikai ruang, sichu hei ti pawl khan a chuak. Ti. Cun tah vun hal thluahmah u, nan hal lo hih. Kei hi ka thi hi thau a tam tuk ti hi ka si le zeitindah kan eidin kong ah hin kan cinthlak an hringso ah zei hi dah a thian khawh lai. Ka thi thau a tam tukmi kha si cu an ka pek ve ko. Ei cu amah ve le. Sinain eidin kong ah khan zei le zei hi dah hrial awk si hnga, din awk tihang an ṭam kan cinthlak tete ah hin a ṭhami zei hi dah a si hnga ti kha kan in hal duhmi si. Ka thi hi a thianghlim ve lo le mah cucu kaa thlop cuahmah lio. Eidin te ko no. Cucun zunthlum hi ka nei fawn le ka zunthlum kongkau zongah Kan Lai Chinmi bisikut hi a ṭha bik ko ka hei ti ve ko nain tuk le zan cu a rak si kho ve lo le kan din ei zong hi kan thiam pah lo nangmah nih hei hi dik mu law ei u law hi hi a ṭha bik lai ti kong zong kha Okay. kan cawnpiak law ka duh ko. Okay, okay. Eh, siseh. Ka nu chikkhat ten vun i tlaih ta rih law. Uh, rawl ah zei bantuk rawl dah na duh? Bana bia Kawl rawl ba ma sa sa ma silo cun Lai rawl ma silo cun Chinese food hei ti phun ma zei Lai bantuk rawl Lai rawl chuan deuh hi Lai rawl cu a chumh chumh an tla hei ti pawl khi na duh ko ti ko. Okay. Mah ti kha ka vun ngah cang ko no. Eh, zeilo ca cun thauchia zawrnak ca cun mah Lai rawl na duhmi kha a ṭha bik ko. A dang zeihmanh a hau lo kanu ei din ah. A dik ah cu tunai kan chim bantuk kan chiti a tlor thaumi voksa hei ti te pawl kan ei ruang ah chuakmi si tikah khan mah pawl na ei lo paoh khan cun a dang paoh kha cu a safe dih ti. Cun a pahnihnak ah sichu nih hrial dingmi cu mah din ka vun in chimh ṭhan hna lai. E thikai nih hrial dingmi pawl zong mah din ka vun in chimh ṭhan hna lai. Sichu tuitu kha mah din ka vun in chimh ṭhan hna lai ti. Kan Lai rawl te kha a ṭha bik ko. E atu cu a phunphun in kan chuang i ti CPN zong ah zei le zei dik kan paih e a thawt cu va thaw ngai e ngandamnak ca cun a va ṭha hoi lo ti. Kan hnulei hrawng kha ka thi hi 70 80 va si tawn a tanglei hi 60 ka si le a cung 130 a hla tuk i mah kha keimah kha ka lung a mit i ka tha a dih le ma cu cun ka um le zeitindah si hnga kha ka ti le ar ka hut ṭhan i ar ka hut ah khan a cunglei hi 165 hna vun si ṭhan hoi a tanglei kha an i thlau lengmang le cu kong ah cun kan hnulei hrawng kha ka buai tuk le Okay. Kan thi aa can aa hlat tuk tete zong kha kan eidin kongkau zong hi a va si ko hnga. Okay. Tui ciah si cu ka ding ve ko. Zinthlum si zong ka in peng ko. Sinain hnulei hrawng kha cu kong ah cun ka buai caah khan. Okay. Eh eh siseh mah din thitum thikai ah zeitindah kan i conghhramh lai kan hrial lai timi pawl kha ka vun chim chap lai ka nu maw fiang dah un ka vun in chimh hna lai. Tunai ka vun chimmi kha vun peh ta lai. Eidin ah lai eidin ṭha bik ko kan ti te. Atu hi ngakchia zong si ah an tla hei ti hrawng cu a celh men um rua lo ti awk khin um. Na te khan ti vun ruah vun ruah cun upat hnu vun ruah cun ah ma ti khan rak ei usul a ṭha tuk lai hi ta timi idea khi atu cu upa deuh nan si cang in nan ruah khawh tuk men lai ti ka ruah. Kan eidin a ṭhat lo i zawtnak a tam tuk ning khi khi mithmuh kuttongh bak khin si. Banabia hlan lio te hna cancer te hna cu banabia an va thih zongah tuah hei ti te pawl hnam hei ti te pawl an hei zumh hnga. Natin atu cu fimthiamnak a hei karh tikah khan fiang tein zawtnak kha aa hmu dih cang. E tuah lai zelo te pawl zong kha va puh awk zong um lo. E zawtnak zong kha aa thei dih. E mah tikah khan kan eidin a ṭhat lo tuk ruangah zawtnak mah tluk a karh komi kha vun i remh kho usih law cu a ṭha tuk hnga. E natein a har ngai ve mi cu kan hmuh kan tonmi abana bia Rangoon lei te hna kan va kal i kan hmuhmi eidin te hna kha Hakha introduce kan rak tuah ṭhan ma in khan a ṭha lomi kha a pianh chin lengmang. A si khawh cun Lairaw kan timi te tihang zong ah a simple te an thor ma an ṭem ma biscuit ma hei ti te kha a ṭha bik ko. A dang nakin ma kha kha a ṭha deuh. E me kan ei tik zongah voksa kan chuan rih te, chiti kan toih rih, sipian kan tuah rih, a cini kan ṭheh rih, a dang kan ṭheh rih, kan ei a thaw ngai ko na ti ngandamnak ca cun makha an ṭha lo. Lairawl te kha ṭha bik ko tiah maw? Okay. Hnalung tui cu cin tui cu paih le phiat kong ah hal nan duh mim te lai ma? Okay. Sile kei hal ka van duhmi cu na lung tur a ṭhalomi a paihnak hnga lo ding ca khan sibawi sinah khan kan i pia le atu ahcun a si zong kha atu Laitlang an cawk awk zong kha a har ngai a um sai lo le kha kha din lo ah le ṭih a nung la ti kha kan phang fawn le zei bantuk ni lan in dah kha kan i thlop hnga Okay. kha Okay. kha kha lungre thei le kha te kha. Ka nu na dinmi kha kawdrung, amyodrung kha si ko lo ma? Oh, khi na lungtur a ṭha lo i Kawdrung timi kha na si a min na thei ma? Na si a min na thei ma? A min kha ai thleng pah lengmang le ka thei kho lo. A number ta zeizat dah si za le 50 ma si 200 ma si? A ruak na thei ti ma? A number kha 20 milligram 20. Oh, 20 milligram si ton te. Okay, okay. Ai e. Ka nu na din mi hi amyo drung kan ti lungtor i a ṭhingtu pawl kha si. I lungtor Laiholh in cun lungtor ṭhalo kan ti lai cu ti. A duh caan ah phok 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 te a reng, a duh caan ah a nuar. I mah bantuk pawl kha si. Mah bantuk lungtor ah khan cun pakhat te idea pek kan duhmi cu a tam deuh cu kan hnalung ah a pu lancawng aa tel tawn. Mah a pu lancawng kan timi cu hnalung kha dak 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 te a kal i nang cu silong khan dak a du a dorot te a to bantuk khan a kal i mah kha cu lancawng dang a pu lancawng kan timi a tam deuh in aa telmi te kha um. Mah kha kha hnalung lancawng phiat timi te kha cardiac ablation kan ti mah lancawng te kha tan khawh si nu. Kan tan si ahcun kusaku ya khai hnung an dam i si din hau ti lo. I na tein mah te kha Rengkun man le lawng a tuah khawh si. E mah te kha idea kan pek. E si din peng lengmang nak cha in cun mah te kha tuah khawh hau ti. Cun ta hal nan hal lo tuk hi HBA nu bu hmanh ne tam tuan. Oh. Hi Rangkun i kai check tikah khan vai na hnalung a puah ti Oh. le kha kha zei khi a ṭhalomi khi Oh. a chuak sual la maw hmailei ah khin? Oh, oh, eh. Hnalung puah timi cu mu nu hnalung ngan he aa khat. Oh, oh. Hnalung ngan timi cu kumkhua ruangah chuakmi um. Cucun atu kan ti bantukin thikai ruangah chuak, cun a cheu cu zudin ruangah chuak, a ruang tampi um. I nangmah kumkhua in a chuak ding cun na kumkhua ruang a si lai tiah ka ruah. Cun na lung thazaang der ruang zong a si men lai. I maka kha cu ṭihnung ma ti si ahcun zeihmanh ṭihnung lo ti cun chim awk ṭha lo, ṭih a nung ko. I zeiti hlei in i ralring tinak chan cun hnalung sin in pek si cun mah te kha felfai tein din tu kha hau. No, maw? Okay, ti si ahcun zeilo ah kan vun kal ta lai. Minute 10 hrawng te thikai le sichu kong tlawmpal te kan vun chim ṭhan ta lai. Mah nih khan kan i hal ṭhan hna lai maw? Ngut a ngah lo kha maw kan hmuh dih hna i nan ngut sual si cun atu cu amah kha dir ta seh te kha bia hal si cang lai. Kha ti si ahcun thikai kong kan i chim hna lai. Normal kan thi kha overall in ti minung phat le phat kan i khat lo i 120 80 kha normal thi tiah kan tat hmat. Natin a cheu khat cu 90 60 zong khan normal si. 170 zong khan normal si. 80 50 zong a normal si mi an um. Ti cun a cheu cu mah nakin mah nak a tlawm deuhmi cun um ti lo. 90 60 hei ti hna khan um lo. 80 50 tu cun um kho tawn. Mah kha normal si hnga ti. Kha ti si cun thikai kan timi hi kan thi zeizat hrawng in dah kan thi zeizat hrawng a phak khin dah thikai tiah kan ti khawh hnga? 140 a tanglei tah 140 100 te cun ta a dang tah Okay. Mm. Mm, mm. Ka lung a mit khun le cu kan thikai thi ṭum ah hin mah pumpak le kum rup te zong kha va hau rua. Eh, Lian Lian pa nih hin a rak ka tah bal ah a lau tuk i ziah cu ticun na lau na mit au cu ka ti a. na tlu sual lai a rak ka ti bal le asinain ka lung a mit lo na thinphang hlah ka bei ko ka ti le cuti te cun kan tuar ning hi si tawn le kanmah le kan pumpak hi a rak dang cio le kan kum a van upat deuh caah cun hiti deuh hi siseh tiah kan ni ruah deuh a san deuh le kan lung a hong mit a ṭum deuh le kan mit le cucu kan pum umtuning si kan dang cio lai dah ka ti keimah ah hin Okay. ka ka tahchun ve tikah hin kum upa le ngakchia nih hin an neih pah rua ka ti. Si si. Ka nu nih chimmi kha hmaan ko. Kum kum khua upat deuh cun an thi kai tuk zongah kan ṭhumh piak tuk ti hna lo. Zeiruang a kai lei deuh kha kan chiah piak tawn hna. Mah te kha a hmaan ngaimi si ti. Cun kan vun kiar ṭhan hna lei 140 100 zong kha thikai si kho ko. Cun zeizat in khin dah thikai aa thok lai ti nan ruah? Tumai normal ka vun chim cang i ti. A dang ta kan thi zeizat tiang hrawng khi dah 125 85 ta thikai ah nan ruat lai ma? Ka ti ka tat in hal cun te. 100 120 100 120 cu aa naih tuk. Aa naih tuk ti duhnak cu kan thi kha mu atu ka vun chim kha 120 80 kan ti tikah a karlak ah 40 aa hlat. Ka nu nih tunai a thi chim tikah 140 60 te hna si. Makha aa hlat tuk. Mah zong kha zawtnak phun khat si. Mah ding ka vun in chimh ṭhan hna lai ti. Cun a bianabia atu a vun chimmi kha 100 120 kan ti cu a karlak ah pakul te lawng aa hlat. Mah bantuk zong kha a ṭha lo. Mah bantuk kha zei bantuk caan dah kan ton tawn cun shock an ngah caan a si. Bianabia a thi kha kan ta i 90 70 te hna kha si. Kan theihmi kha bantuk khan cun shock a ngah cang ti khawh khi si. Ti kha ti si ahcun kan thi hi a kai tiah kan tan hmat tikah a hmasa bik ah normal nakin pahra pahra a kai ah 130 90 130 90 si cun kan thi a kai pah cang tiah ti tathmat khawh si. I thikai kha 200 tiang phanmi zong an um, a saupi a sangpi kaimi zong an um, kan i khat cio lo. Ti a sin kha ṭit hni tong le te an ṭhen i a te sa in ka vun chim ti lai lo. Kan thi kai aa thawknak a hram cu 130 90 in aa thawk tawn. Kha ti cun tunai ka nu nih chim bantuk khan thikai a ngei komi upa kha an thi kan ṭhumh tik hna ah 130 90 kha target si lo. 140 90 hrawng um khawh khan cu a za ko. Mah leng khan vaa zuam i va ṭhumh len zong kha hau lo. Mah tluk hrawng te um khawh khan cu a za ko. Anmah zong an let khan aa ṭhat ko khan cun mu. A na thi 120 80 tling rih lo te he te thi ṭum si kan pek hna caan i teng lai. Ti khin si. E a a kumkhua zong kha zoh a hau. Cun a dang zawtnak a ngei chih ma timi zong kha zoh piak kha hau. Ti cucun kan thi a kai tikah zei le khan ah dah a piah tawn? Zeitindah kan um? Kan lungmit. Cun tah kan hngawng tum fak ti ko. Zatcio ṭet cun tah kan luak chuak. A dang tah zeitel um ti ma? Kha e sia. Leng 20 lengmang hmanh a si cang. Lamah cu atu i thikai elekhana kha kan lung a mit hi ti bantuk hika i a fak hi ti bantuk kutdong kedong hi ti bantuk hi an ti. Kei cu 140, 80, 140, 90 hrawng a si ah hin sibawipa nih na pum chung ah lekhana a piah maw a ka ti. Zeihmanh a piah lo. Kutdong zong a hit lo, ka luak zong a chuak lo, ka lu zong a hit lo. Hiti bantuk khin ka um. Le a ka timi cu hi bantuk ka pei ṭihnung si cu lekhana a piahmi cu vei ah ralrin khawh a si. Sizung din khawh a si. Le nangmah cu lekhana a piah lo le mi hi na kal nak zong an pe na tluk lai na thi ko lai cu tiah a ka ti. Mah cu caah cun makhat nihin tiang hi vei ah ka lungthin ah mate ca um. Mah cu caah cun mah ti lekhana a piah lomi kha zeitin in dah i thlop a ṭhat lai timi te kha. Eh, si sia sia. Zei ruang dah thikai tikah zeitin dah kan um tiah kan halmi hna cu atu siapa nih vun chim khan a fiang ngai te. I sia kan idea pakhat te aa kalhmi te um. Thikai timi cu zei lakhana hmanh a piah lo. Atu kan hngawng tumfak nan timi te pawl kha thikai si lo. Thikai timi cu zei lakhana hmanh a piah lo. I zeitindah kan theih ko cu kan thi kan i tah lawng ah thei. Cun a chel caan ahcun atu nan chimmi lufah te pawl, mit te pawl a mawmi, cun hngawngtum te pawl a fah khan cun a thi a kai tukmi, a cei tuk cangmi lawng ah lakhana a piah. Mah ti kha sia idea te a vun i dang. I ca hrimhrim ah khan thikai cu lakhana um lo, symptomless te si. Lakhana a piah cang si cun mah lakhana a piahmi kha cu ṭihnung cang. I a bana bia ah pakhat te example le te sia upama uh, Pastor te example ka lak lengmang nak hna kha kan zapi lungfiannak ding a si maw? Eh, a pumpak zei lo ruang a si lo. Sia Beirona kha Bethel pastor pa kha a thi. I phuk ti a tlu i a kan thih tak. I maka kha a thluak thahri a cat i si cu sia. Tabo cu a thi kai tuk ruangah phuk ti a cat i a kan thih tak ko. I mah vialte chung kha sia pa kha zei le khana nga ngai a piah lo. I A cheu cu thluak thahri catmi khi an lu fak tuk. Sizung an rak phak khan an lu fak tuk. Anmah le anmah an molmawk an i hngal lo. Sizung an phak tikah CT scan computer dat hmaan te hna kan thlak hna tikah a thluak thahri cat timi khan a phan. I lekhana a piah si ahcun makha end result kan ti nauhsung lekhana pawl khi si. I thikai timi cu lekhana a piah lo. Mah tikah lekhana a piah cang hnu ah kan kal lai kan um lai kan ti cucun makha a nauh cia cang. Mah te kha sia ti. Cun thikai timi cu zeitindah kan i theih khawh lai cu kan umtu a nuam deuh lo kan ti si ahcun patam ya hawng tum fa hei ti te hna kha a si kho mi cu si ko. Mah khan zeitin lawng dah kan hmuh khawh cun thi i tah lawng na thei. I mah ruang khan kum 40 cung kan si hnu ah khan cun kan thi i tah pah lengmang a hau timi kha primary prevention ah khan a chuak. Kum 40 kan lonh cang ahcun kan thi zong kha tu le tu i tah hau. I mah kan i tahnak thawng in khan tikai kan ngaih le ngaih lo kha i check khawh si. Ti sia ka zun te khan sia na vun i cinken ning le ka vun chimnak te kha a vun i kalh kho men. I a si khawh cun thikai timi cu lekhan ah a piah lo. Lekhan ah a piah cang si cun a zualmi thikai si cang. Mah te kha ti. Cun kan vun kal chap lai. Thikai zei ruang dah chuah? Zei ruang dah kan thi kai hnga? Exercise tuah lo ruangah siama hi exercise uar pa ko he siama par ko. Cetawng nan tuktar pah lengmang ha. A al tukmi kan ei ruangah ti exercise kan tuah lo ruangah kan thau ruangah cun Zei ruangah eh? Mitkuh cim lo ruangah, okay. Cun kan seihphi ruangah, kan lungre theih ruangah, ti. A ruang tampi um. A ruang tampi um ti. Mah ah khan a ṭhu chia tukmi cu ti. Thikai vialte kha a ruang tampi um i mah vialte chungah khan Thikai vialte kha tunai kan chimmi kha a almi kan ei ruangah, a thau kan ei ruangah, kan pum a thau ruangah, kan mitkuh voi lo ruangah, cun kan pum chungah zawtnak te kan kal ṭhat lo ruangah, kan or ṭhat lo ruangah timi kha mah vialte fonh ah khan ngai a khai hnung lawng si. A dang vialte cu zei ruang hmanh ah kan hngal lo, Pathian nih hngalhmi kha kusa ngai a khai hnung si. Thikai zei ruang ah chuah timi kha kan hngal lo. Ti. E, mah ngai ya khai hnung te kha he te kan nawn nok i sibawi nih khan a ṭha deuh ding khan kan thlop bulmi kha si. Ku se ngai ya khai nung kha idiopathic kan ti a ruang kan hngal lo. I na thi kai ti a na thau tuk ruang a si ko lai. Na der tuk ruang a si ko lai, na tha dih ruang a si ko lai ti kan kan chim khawhmi kha ngai ya khai nung te lawng khi si. Ti kha a ruang cu ma kha si. Kha cun tunai i ka nu pakhat nih chimmi kan mit kuh voi lo ruang ah timi te kha a biapi ngai te. Sekhan ah nan rak ra, nan ṭhu, nan thi kan in tah hna, ah za le sawm nga sawm kua pei si hi na thi kai hi ta kan ti. Maka kha i zumh colh ding si lo. Thikai kan timi cu kan thi a kai si ahcun inn te ah i tah ṭhan hau. Inn i kan i tah ko bu ah a kaimi kha lung hnangam tein kan um bu i kan thi kan i tah a kaimi kha thikai kan timi si. Zei ruang dah si cun. mithi inn ah khua kan dei a thaizing ah a lung mit tuk a miku voi huaha lo a tai a thi pei kai tuk hi te sizung an tlikpi colh. Tu kha zeihmanh ṭihnung mi si lo. Cun banabia pakhat kha an chungkhar piatana si a koih dih e an thi an tah te a thi kai tuk. Ṭihnung lo ma cun ṭihnung ve ko na te makha thi kai taktak si lo. Tabo cu kan saihlo sia tuk le kan thinhun bantuk te pawl kan mitkuh cim lo ti te pawl khan kan thi a kai tawn. Khe mah he aa pehtlai mi cu thikai kan ngeih ko si cun tunai bantuk kha hrial hau timi kha theih hau. Mitkuh cim lo te hna, pum tha bat tuk hei ti te hna, lungre theih tuk ti hna kha hrial hau. Thikai a ngei ciami theih ko mi nih cun maw e mah pawl kha a si hnga. Cun thikai kha a ruang mah lawng khi kan hngalh khawh. A al tukmi kan ei ruang hei ti te hna kha mah lawng kha si. Kha ti si ahcun kan thi kha tunai ni ka nu ka nu nih a kan chimhmi te kha kan thi kha punghman ahcun 30 in 40 karlak te lawng aa hlat. E tunai ka nu nih chim khan za le 60 le 60 te hna khan cun a karlak ah khan 100 dengmang aa hlat cang. Mah bantuk zawtnak pawl kha kan zawtnak a um ve zei si cun kan hnalung awngkua a kaumi aa cip kho lomi zawtnak pawl si tawn. E a tam deuh cu aortic regurgitation kan ti. Kan hnalung khi banabia nan theih tawn me lai hnalung khunghnung timi cu duk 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 tiah a, a awn cu mu. Maki khi kan lungpiannak ding ah zeitindah kan tahchunh khawh lai cu kutka kan khar kutka khi kuk te kan vun khar i mah kutka kan kharmi thawng kha kan hnalung kha kutka um ve mah kutka kha thi a rat ah khan aa khar cun a dih le cang kha tin aa hong tin aa khar mah aa hun aa khar tawng kha kan lungtor ah a lang ti khan si i atu cu mah khakha kan kutka te kha kumkhua upat ruang zong a si zawtnak tampi ruang zong a si atu cu mati aa khar ko dingmi kha aa chin kho ti lo mah tluk hrawng aa hlat cang mah tikah khan amah rianṭuan ning cu te khan a ṭuan lengmang ve ko na tein khan thi kha a duh paoh in a cung tang kha a duh paoh in kal mah bantuk zawtnak ah khan kan thi kha aa hlat tuk tawn e 50 cung te hna aa hlat 60 cung te hna aa hlat kanmah siang kan kai lio in cun mah bantuk mizaw kan i ton sual i kan palh cun campuai sungh si E, macun annih cu an or ti hna khin an thahri kal dan kha tikhin a lang. E, a hmuh zong nan hmuh khawh men min zawtnak khin ti mati an hngawng an piah i an hngawng ah zut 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 te a cawlmi thahri a cawlmi pawl khi mah bantuk na lung ṭhat lo ruang khan si tawn. E, zawtnak kha tampi um ti kha cun kan vung kal ṭhan lai. Thiṭum si kan ding tawn. Kan ding tawn i thiṭum si kan theihmi tampi um. Stem lu fai a min thang bik men lai. Stem lu fai le em lawng kan theih bik kan zapi ten. Thiṭum si a miusa hi phun li um A B C D tiah kan ṭhen khawh i a te sai in ka chim ti lai lo. Ti a ṭhatnak le a chiatnak tete tampi um thiṭum si kha. Kan thiṭum si kha kanmah nawl in din ngam ding si hnga ma? A si lo, kan din ko timi zawn um. Nanmah nawl in nan ding pah ma? Kan din pah ko. A tam deuh cu Lai lei chin nih cun kan ding dih. I pheh hlau maw? Stem lu fai na cu min thang tuk i te cawk ding hmanh um ti lo tu ah. Tabo cu thitum si te hna kha kan thi kai si cun dawr ah mah tein va cawk i din kan hmang tawn. I ṭih a nung ma ti cu a nung dih mi um lo. A, a nung dih ti awk zong ṭha lo, a nung dih lo ti awk zong ṭha lo dirhmun khin kan um. I kan ram Chiang i system pi kha a ṭhat lo ca ruang khan si. A va sining cu siseh law na thi a kai bak ko ti hnu a sibawi nih awn mi kha din ahcun a ṭha bik. Zei thikai si, thiṭum si kha dah naa ziak bik timi kha thimpiak thimpiak i mah hnu khan va din kha a ṭha bik kha si ti. Kha cun thiṭum si kan ding. Thlankhor chung i luhpi ding cu a va si ve hnga. Kan idea ah ti thiṭum si kan din tikah thih hlan lo din tiah kan lung ah a lut ti. E a cheu cu Lai lei khual kan tlawn tikah ka tonmi cu ka din ahcun a ṭum tuk lai ti ka phang i keimah tein kaa shawh timi zong an um. Anmah anmah te zong in a tu show an rak i tuah pah. E khatlei a ṭhatnak um ve hnga a thi ṭum tuk lio ah rak i shoh sual caah va hmaan ve sual hnga. Natein kha a tam deuh cu a tu shoh te hna si te hna remhpiak cu khuachung khuapi chung ummi nih cun sibawi nih in tuahpiak hna selaw ṭha. E sibawi va piah i thonghra thongkul dih i hnamio kha ma si silo cun a dang zong an tuah cio ko te va zulh khi dik si e a ṭha lomi thil cu si e a si khawh cun sibawi nih remhpiak mi kha ṭha bik ti Cucun zei can tiang dah thitum si kan din lai? Nan idea ah thikai kan ngeih cang si ahcun zei can tiang dah ding u tiah nin ti hna sibawi nih sia na theih bik lai. Thih tiang te. Kan thih lai te cu ngol hau te lai. Siapa nih a chimmi kha si thikai kan ngeih ko si ahcun kan dam chung kan dam chung ti lem ti kan a zawtnak cu va si hoi ti kan kan thi kha zeitin kan chim lai kan dam tiang tiah le a dam dih mi zawtnak kha si lo kan ṭhing khawh tiang kha din hau mah kan ṭhing khawh hnu zong ah khan si a tu show kha tuah lengmang hau a kai tuk caan te um lai a ṭum deuh caan um lai mah khan zeitindah tu show kan tuah lai timi kha um lai te kha mah vial cun si chu kong tlawmpal te ka vun chim ṭhan ta lai Ka zawn hin sichu ngeimi zong nan um kho men. Sichu zei ruang dah chuah a myosa mah cu um timi kha a hmaikam te ah ka vun chim cang. Ti atu ka vun chim sichu nih hrial dingmi sichu nih hrial dingmi kha eidin ah ei a ngahmi kan chimh hmasat hna lai. A hmasa bik ah sichu nih zei sa hmanh hrial hau lo. Sichu a ngeimi nih zei sa hmanh hrial hau lo. Ka ti tikah thikai ngeimi nih cun voksa te hna ei ngah lo maw? Bantuk cu exception in kan chiah lai. Si sichu a ngeimi nih zei sa hmanh hrial hau lo timi cu voksa tit zong ei ngah cun a meta zong ei ngah arsa zong ei ngah ngasa zong ei khawh si. Mah bantuk sa kan eimi nih sichu a kaiter timi a um lo. Cun tisik an hnah paohpaoh ei dih ngah. Tisik an hnah nih khan sichu a kaiter tuk timi a um lo. Ei khawh si. Ti kha ti si cun thingthei lei kan kal lai. Thingthei bal ti cu ralrin ding tampi um cang. I atu ah Laitlang a tam bikmi cu banhla tam men lai. Banhla zong kha duhtawk in ei khawh si ti lo. Cun misur duhtawk in ei khawh ngah lo. Pia lingmaw, lingmaw ti duhtawk in ei khawh si ti lo. Apple duhtawk in ei khawh si ti lo. Kan kaa chungah kan ṭheh i a thlummi paohpaoh khu cu i ralrin dih hau cang. E abanavia sichu ah hai a ṭha tuk hei ti te hna kha a hmaan hrimhrim lo. Ngandamnak caah te thingthei ei cu ngandamnak caah a ṭha tuk te ruah i sichu na kan ngeih ko buin te thingthei hna tam tuk kan ei cun kan dal colh lai. A kaih lo. E makha sichu ahcun thingthei kha cu i ralrin dingmi tampi um. Te cun Tayi sa kan eimi ah Laitlang cu lakphak kan ding puri kan ei i ei ngah ma ti si ahcun a ngah lo. I sichu ngaih ko ahcun maw lakphak din a ngah lo, coffee din a ngah lo, a ngah lo tiah kan chim ko lai. Zei ruang dah si ti cun aa ṭhingcho thiammi nih cun anmah te khan an sining te kha thluak hmang thiam deuhmi nih cun te khan an tuah i an play i an kal kho ko. Natin a tam deuh cu sikan an ngaih lo tikah khan ton lo ding an kan tong sual lengmang. Mah te khan a ngah lo ti tu khan chim a hau hnga. Cun sichu i a dika te khan kan eimi cu facang si tawn. Buh kan eimi nih khan sichu a kaiter tuk. Ei mah tikah khan kan nifatin kan eimi le buh a si fawn. Buh kha ei hlah u ti awk le ṭha lo. I zeitindah buh kan ei lai timi kha hau. I kan ei tikah pakan pakhat kha pakan pakhat ah khan le pung pung in pung si. I kan sining nih a phak lo zongah nilan hmaan ti kha theih hau ti khan ti cheu ṭhen li a cheu i cheukhat kha buh cheukhat kha tisik an hnah cheukhat kha sa cheukhat kha a dang kan ei dingmi ti khan pali a ṭhen si. Pali a ṭhen i kaan khat kan ti tikah zulung pakan in sel lo maw pakan kan eimi te kha si lai. Hrai khat lawng rak ding ti mat khot zong rak din kha ngah lo bantuk pawl kha pakan punghman kan ei nak pakan tein khan buh kha tlawmte lawng kha ei si. I kan ei tikah diriam tuk in ei a ngah lo. I diriam tuk kan timi cu buh kan vun ei kan vun ei kan paw kan ka vun thaw deuh buh kan vun i chap. Makha si chu ca cun ral ser cang. A ṭha tuk lo. Mah nak cha in cun buh i chapnak cha in cun atu ah rawl kheng khat kan ei, nazi pathum hnu ah kheng khat zong ei ṭhan ko u. Voikhat ei ah tam tuk kan ei si cun kan si chu kha vuk te a vun kai, kan ei lo ah tiin a ṭum ṭhan. Vuk a kai a ṭum. Mah nih khan tunai kan thahri a pit timi pawl i a khoktu kha si, a pittu kha si. Mah kha ṭihnung tukmi si. Si chu kha a ṭum kho ti lo. I a ṭat ciah kha ti khan a kai lengmang. Mah nih khan kan pum kha hrawh tuk. I mati kan ei dan din te kha nikhat na rawl voi thum eimi kan si cun voi li zong ei khawh si, voi nga zong ei khawh si. Natin kan ei tikah vui tuk le tam tuk in ei lo hau. Ti cun kha thingthei ei ding kong ah khan banhla pumkhat ei ding kan ngei hnga. Pumkhat zong kha kan si chu a kai deuh si cun tan ko i pumcheu kha zinglei ah ei, zanlei ah pumcheu ei khawh si ko. Zeipaoh kha ulh dih khi si lo. Lakphak din kan duh si cun hraikhat kan din i a tam tuk kan ti si cun hraikhat kha hraitan zongah din ko. Zinglei tlawmpal te din, kaa khat hnih te din, zanlei kaa khat hnih te din ti khan a ngah ṭhiamṭhiam. I kan ei tik tu ah khan vuai tuk in ei cun sekhan i piah lai si cu si din ti din i ka ṭha ko e ti i vai piah na ṭhing ma ti ṭhing ko mah le mah i hlen si e a ṭha lo sibawi caah kan din piak mi hna si lo cu kanmah ca kan din mi si kanmah le kanmah kan i hlen lo hau ti a ṭha bik in kan kal hau Mizaw khi kan ton tawn hna cu sidin ding kan pek hna i an rak i piah lai hrawng khan cun din an fel ngai. E an rak i piah i kan check hna khan cu an ṭha ngai. E na ding ma te ka din ko ti a taktak cu an rak ding tawn lo. Makha kha atu lolo atu hoi hna cun hemoglobin A1C timi kha check nga ti khan kan check hna ti khan a phi kha a paw i lih chim ngah ti lo hoi in. E ka din ko timi zong kha lih an chim sual cu maka khan a lang cang i a na ding lo hi ta ti siapa ka philh sual ah ka buai deuh e ti khan a chuak ṭhan. E mah le mah i dawt lo khi si. Si cu zong thikai zong si ṭha tein din a haumi si ti zawtnak an si. Cun kha si chu si dah zeitik tiang dah din hauh? A dam tiang, a tlau tiang, Zeitik tiang dah din hauh hnga? A dam tiang ma a tlau tiang dah a ṭhat tiang dah? Kunu an in chimh ko men lai. Sichu si timi cu eh, kha mah hlan ah sichu hi a dam kho ma? A tlau kho ma? Tlau kho, a tlau kho lo an ti te. Okay. Mah idea kha pom hau. Sichu ka ngai e, sibawi, uh, si ka ding ka ding in sichu tlau cang a kan ti timi kha kan chim tikah bia te kha remh hau. A tlau cang timi kha chim lo in na sichu kha a ṭhing khawh cang, a ṭha deuh cang a kan ti, sidin hau rih lo a kan ti, mah tu kha a hmaanmi si. Sichu timi cu a tlau lo, a dam cang timi zong um lo. I sichu a ngei balmi cu si kan ding kan ding i kan ṭhat ko ah khan cun sidin lo zong in ei din in i ṭhing khawh si. Natin caan caan khat ah a chuak ṭhan ṭhiamṭhiam, a puang ṭhan ṭhiamṭhiam. Mah tikah a tlau a dam dih timi kha um lo. I bia kan chim tikah ka si cu a dam cang a tlau cang timi kha a um lo te. Cun thikai te pawl sichu te pawl kha Pathian nih kan ngaithiam sehlaw thlacamnak in ka dam timi te pawl cun eidin zeihmanh i sum hau lo thla ka cam lai ka dam lai timi te pawl kha kanmah sibawi a min in cun kan pom lo hrimhrim. E makha cu a hmaan lomi si tiah ka ruah. E Pathian nih fimnak a ser i mah a fimnak chungah khan thluachuah a pekmi si tikah khan ti kan nan theih ko cang bu i nan zulh lo khan cun nanmah palh si tiah ka ruah. Theih ko bu i te ah mah lio kha ka piang huaha lo rawl in ka dam ko lai ti zong ti khawh si na te atu cu nan theih dih cang. E man tuk an khan a dam lo. Pathian nih kan ngaithiam seh. Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo thla kan cam zong kan cam lai si zong kan ding lai tuah herhmi kan tuah lai Pathian nih thluachuah kan pek piak lai i mah tu in khan kan dam lai timi kha kei cu ka pom ning si aa khat kho lo men nanmah pom ning he natin makha a ṭha bik zong si lai tiah ka ruah ti. Siahcun sichu le thikai kong ha pehtlai in hal duhmi kan i hal cang hna lai. Minute 5 hrawng te lawng 5 10 hrawng te lawng kan i hal lai. Maw? Ka duh ngai te phone le. Zeitindah zeidang zeidang in ya ah si ka ei pah lai vok vok thau zong ka ei pah lai ti hna tu ka lungput a si. A tit hna maw thlen a that maw zeidang zeidang in dah chim awk tham. Okay sia. Pakhat cu mu sia atu hi voksa kan ei tikah voksa hang din kan hmang tawn. Makha kha a si khawh chungin voksa hang cu ding hlah ulaw ti ka duh keimah duhnak ah. Voksa bana bia lai chum in kan chum a hang kan ding lai si cun chuan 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 ko i chumh chumh ko i ti sa a hmin cang ti hrawng khan a ti thle dih ulaw Mah di khan a thar in chuang ṭhan ko lo. A yah ta khi tlawmpal aa dang ko na ti khin aa dang tuk hlei lo. Atu cu khuasik hoi na cun vun chiah sual a thaizing bak khan a hang khi a khammi suah khawh ding tiang mah te hang kha puai te hna kan ding tawn. Mah khi kan nu bu pawl zong rawl nan chuan tikah mah te kha zul kho te ulaw ti ka duh voksa hna kan chumh si cun a si khawh cu a hang kha thlet ṭhan. Inn zong ah mah ti khan tuah kho ulaw ti ka duh. Ti mah bantuk khan cu a hang kan din zong ah tlawmpal tel cu kan tet ta deuh hnga. Cun a thau tu cu sia thikai ngeimi nih cun ei hlah ulaw ti ka duh. Voksa a tit chung zong ah a thau chia kha aa tel ṭhiamṭhiam. A si khawh cun thikai ngeih cun bantuk pawl cu hrial a hau. E natein khan tu kan ti bang khan kan ei a kai tuk lo kan ṭhing khawh pah ko khan cun kan duh tukmi kha cu kan hei tuah tawn ko i ti. Thluak tu hman thiam hau. Voikhat ei a tam tuk alun cun ei lo tu kha hau. Ti sia. A thau le a hang tu kha cu din lo ei lo a ṭha. Atu chan cu ka nu le he rawl chuan thiam ngai le tuzing zong kha voksa te an chung ko na ten a hang kha an thut le hang te sale keimah ka ca cun a keih ngai. Ka lei khin na. Ai. Kan Sile sichu hi nika khin cun 140 hei ti bantuk zong a phan 150 zong phan le normal hi zei tuk hrawng ah dah normal hi a hung si hnga? Oh, okay, ralrin awk ah khan. Okay, sadak te nambat kan chim hna lo te. Okay. Sichu a ngei ciami nih sichu kan i phoh tikah zingka zeihmanh kan ei hlan voi kha kan i phoh tawn te. Cun rawl kan ei dih hnu kan i phohmi kha nazi pahnih hnu kan i phoh tawn. Mah kha sichu ngeimi nih cun nan theih dih men lai. Sibawi te zong nih kan chimh tawn hna i ti. Zingka zeihmanh ei hlan kan i phohmi hi amah kanan ning te cun 126 tang si hau. Natin i hmaṭha fawinak ding in 130 tang si hau. Ti 130 tang a si ahcun a ṭha ko ti khawh si. E rawl kan ei dih hnu nazi pahnih hnu kan i phohmi hi 200 a lonh lo hau. Mah karlak i um ko khan cu a ṭha ko ti khawh si. Okay. Khakha vei ah 120 hrawng hna si ah khan si kan din tawnmi na famin kha zingzan ma kan din peng ko hnga. Amah ning tein din hau. Amah ning te khan din peng sawh lo. Cun a bianabia ah 90 te hna a si zongah zeihmanh lakhana piah lo cun na din ning te na din hau. Cun sichu si kan din tikah kan sichu a ṭum tikah cun kan bu a hri, kan ther, kan pawṭam bantuk kan um. Mah bantuk khan cun sichu si kha ngawl hau, asilo si le sibawi sin na kal colh hau. Na sichu nih an na sichu si nih an chei tuk deuh tinak si. Cucun pakhat te van hachap van duhmi cu thingthei kong ah khan a cheukhat nih nat ka mo ti khi a ṭha tuk le khi ei ahcun sichu kha zor ti kha an chim le cu teh ei a ṭihnung maw a ṭha ko maw ti kha. Ka nu na ka moh ti khi kan ei tikah a thlum pah ko. Na ei ve ko men lai. E a thlum pah ko i a thlum ti duhnak cu mah chungah khan glucose aa tel ko tinak si. E glucose aa tel paoh khan cun a ṭha dih lo. A ṭha dih lo. E sichu a ṭha ti khan cun keimah pumpak cun ka pom dih lo. A thlum ṭhiamṭhiam ko mu. Si le kai lawm. Kut ke a hitmi pawl khi A hmai. Lephet a sa kho maw? Macun mah khi kan kut ke a hih te pawl ah khin zei pawl dah kan ṭhial la? Macun zei pawl dah ei piak ah a ṭhami um hnga maw tiah. Okay. Kut le ke hitmi te. Kut le ke hi a khan a ruang tampi um. E, tunai i kan chim khawh tawk cun sichu ruang zong a kutke a hit tawn. Cun a dang ayung cu a phingmi zong ah kutke a hit tawn. Lephiat lephian zong ah kutke a hit tawn. I a tam deuh cu ayung caw ruang a si tawn. Ayung caw ruang a si tikah ayung caw cu Laimi nih thahri in ti chih lengmang i thahri si lo. Lai holh in kan ngaih lo caah a si. Vun ngai usih law kan pupa hna nih rak tuan tein rak thei cia hna selaw min zong a kan bunh piak khawh men. Laimi nih kan thahri fak an ti tawnmi khi mah kan kan thahri pipi hi si lo ayung cu a fakmi khi si tawn. E Kawl holh lawng um ca khan ti mah bantuk ah khin cun a hi a si ahcun ayung cu vitamin kha a tampi um. E a bia Laitlang i tam deuh Hakha nan dinmi cu B-Tech nan ding tawn. I B-Tech zong kha ṭha ṭhiamṭhiam ko. Cun a dang zongah net B hei ti, B kuzin hei ti, mah ayung caw vitamin te kha din piak lengmang hau. Cu balte sichu ruangah na hitmi a si cun a dang zawtnak ruang na hitmi si cun Ayung caw si na din len zongah si cu ṭha tein na ṭhing lo cun na dam hlei lai lo ti khan si. I a ruang te kha kawl piak hau. Ti banabia kan thahri kan ruh ah thahri aa tenhmi te hna si ahcun mah aa tenhmi tu kha thlopbul piak hmasat hau. Mah lo ah vitamin lawng te kan din zong kan dam hlei lai lo. A ruang te kha kawl piak hmasat lengmang hau. Ti. Dr. Cung, kei hi thikai rak ngeihnak sau ngai ve cang i atu lio kan boruak ruangah thitum si hi a piat lengmang. Long ten ripi H ti pawl kha sang pawl ka din khakha a piat tikah khan rangkun te hna kan ca Kalaymyo te hna kan ca i a karlak cia kala ah din awk kan ngeih lo tikah kan Lai si te tanphia le cini hei te bantuk caleri hei te bantuk cun hna i pho thi i pho hawng i pho mah tin i pho thi pho khi a ṭha ha maw cun kan Lai si kan hmanmi hi a ṭha ha maw ti kha pakhatnak kan hal. Cun pahnihnak ah hi kan boruak ruangah puahkehnak a vun tam tuk tikah kan lau kan i hngelh kho lo i exalam ti bantuk kha kan din i exalam te hna zong hi saupi din a ngah maw zeitindah si hnga tiah sibawi te tin cun ṭhemh in an rak kan pekmi cun aa tel ko nain atu hi ka dinnak hi kum hnih hrawng si cang i ka peh rih ha maw ka ngawl ha maw tiah hika han a dingmi zong cu nan um cio ve lai. Lau tuk ruangah kan hngelh kan tu cun kan ni hngelh khawh lo khan kan thi kha double Kai in kai kha tikah khan zan khat pum khat peng ka din i ka dinnak caan hi sau ngai cang i phiat zong cu ka duh pah i vei ah phiat ama ṭhat lai phiat lo ah timi te kha zaangfahnak tein Okay. ka lawm. Ka nu nih halmi kha a pahnihnak khan ka vun phit hmasat lai te mitkuh si din kong kha. Ka hin mitkuh si a ding pah mi nan um kho ve men. Especially te keimah zong mitkuh si ka ding pah tawn. Ka ih khawh lo caan um. E dei lei pathum tiang te hna ka ṭhut caan um. E khua ruah sual zong khi um ve. Cun a chel caan ka baat tuk zong ah ka it kho lo. Bantuk caan hna kha mitkuh si ka ding pah ve tawn. Tu hi ka dinmi paman ah zong a tam ngai kho cang men. Keimah zong e ka ding pah lengmang ve. Ka din ah khan cun a hngelh zong kaa hngelh ko. I pakhat mitkuh si kan din tikah ṭihnungmi cu a kan suaimi kha ṭihnungmi si. Mitkuh si din lo in kan i hngelh khawh lo dingmi kha makha kha poi. Cucun mitkuh si te pawl cu thluak lei rianṭuan ning kha a dik ah cu kan seih a kan ngingter. Cun sedation kan ti kan thluak rianṭuan ning kha. Hello. Hello. Eh, kan theih cang men lai. Cucun kan kum li hrawng na din cang tikah khan a kan suai tuk dah ti lo khan cun a lak lak tein din hau. Zei ruang le cun mah bantuk si pawl kha dependent kan ti. Zu suai bantuk zu nih a suaimi hna phiat har tuk bantuk khan si kan din lo cu i hngelh khawh lo timi kha ra ṭhan reverse action in khan e mah ca cun phiat na duh si cun dusa dusa tein phiat khawh i zuam te bana bia tuzan ah ka din lo bun ka hngelh khawh cu din lo i zuam hau e a thaizing ah kan i hngelh khawh lo tu kan cun din ṭhan ah a poi tiah ka ruat lo maw makha pakhatnak. Cun a pahnihnak ah ka nu si na chimmi kha panabia M long fight hei ti te hna repage ace hei ti te hna ka hmuh lo caan ah Rangoon ah ka ca i na timi kha a poinak cu makha kha si kha amah he aa khatmi Hakha tampi um i mah bantuk kha kawl thiam hau. Cun mah bantuk kawl thiamnak ding ahcun sibawi pakhat kha sin ah kal i mah he aa lomi rak ka pe ti khan a hau. I minung kan sai kho ah tunai zei ruang dah stem lu fight kong ka chim ti cun a suilan kan ngei. Stem lu fight kha sibawi a minthangmi pakhat khat nih a rak in pek bal hna i nan i ziak ruangah khan ho paoh sin ah khan stem lu fai stem lu fai ti khan a chuak i kan din dihnak kha si. Cun abanabia repage age hei ti te pawl kha si hi anmah le sining tin an ṭha dih ve ko. A men fawi a men fak hei ti pawl zong kha company ah dan ruang khin si. A dang zeihmanh si lo. E repage repage age a khan zeidah ti cun losartan timi si aa tel. Mah losartan he aa khatmi kha a tampi um Hakha ah. Cun M lawng fai he aa khatmi cu atu stem lu fai zong um. A dika cu chemical name kha M lu deping in um. E ka chim duhnak cu Hakha si tampi um ko. Mah khakha amah ning te din theng lo in khan ciakal ah din ding kha e na kawl thiam ahcun a ṭha bik. Si din lo in um tu kha ṭha lo. Maw e cucun a banabia a cheu cu a suilan kan ngei mah si te ka din theng ah ka dam deuh timi kha um. Mah bantuk a si tu ah khan cun cu ṭin tein i cah cia hau. I kan i ziakmi um. A cheu nih an i ziak dihmi zong kha midang nih kan i ziak ve lo, kan i khat cio lo. I mah ca khan mah si thengtheng te ka ziak ko na ti si khan cun mah te khan cah hau. Mah si lo khan cun amah he a lar tu pawl kha tampi Hakha um ko. Hal ding um ti lai ma? Okay. Ve ka tunu an hiang kum 11 a simi he zan ah hin a kut ke a hit tawn. Lama kha kha si te kha van sim rih lo. Okay. Kanu kum 11 kut ke hi cu mu a tam deuh cu thazaang der a si tawn. Thazaang der si calcium vitamin hrawng rak din te. Tihin kan chimh ko lai mu. Calcium kha eh, kan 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 cuat ta thazaang der cun cuat tet bantuk khan kan tisa a cawl tawn. Cun ngakchia tete kha zan na rak ka hmet u ti hmang min um. Imam tuk te pawl khan calcium dat chanbau si calcium dat din a a ṭha tawn maw? A thei ko lai lo maw? Cun mah ding kan i hal ṭhan hna lai maw? Tlawmpal te ka vun kal ṭhan lai. Sichu kong kan chim cang te. Cun pahnihnak te khi a sohpuah yoga khi tlawmpal ka vun chim ṭhan lai. E, a tam deuh cu kan cuap a puar i kan khuh. Zei le khanan dah rat tawn cun nata shi chong su kan ti. Ni fatin ti ti khan kan khuh lengmang. Cun zan ah fifi tummi bantuk khan kan thaw ring sui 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 te a ring tawn. Kan thabat deuh kan thaw ring. Mah khakha a sohpuah yoga kan timi cu si. A ruang cu kuak kan zuk ruang, kuak zumi pawng kan um ruang, kan thli a thian lo ruangah a chuak tiah kan chim cang. E a sohpuah yoga kha si. E a sohpuah yoga hi tah ṭihnungmi ah nan rel ma? Ṭih cu nung ko te zawtnak a si tikah ṭihnung ko i kan pawngkam ah kan hmu pah lengmang ma nan hmu pah lengmang hna ma? Ngakchia tete a thaw ringmi khi tah a sohpuah tiah ti awk si ma? A ruah ding a ruah awk nan vun thei ma? Ngakchia tete khi bia meikhu kan dawpter hna khi a thaw a khumi pipi kan dawpter tawn hna khi mah khi khi ngakchia caah cun bronchiolitis kan ti i an cuap thahri a phing kan ti lai cu lai holh in cun an cuap i thli luhnak te kha a phingmi kha si. I atu a sohpuah kan timi cu mah thli luhnak te kha a bimi zawtnak kha si. Ani cu a bit cang te khan aa kaam kho ti lo. Caan saupi ma ti um cang tikah khan mah i treatment kha zeidah si cun atu i a khu kan dawpmi kha si ve ko. Cun kan ka in mati shu shu kan kah tawnmi te kha mah bantuk pawl kha amah treatment cu si. I a sohpuai pat a pehtlai in cun mah te lawng kha ka vun chim lai. I mah di in mental health kong te khi a tang bik kong te khi thluak lei zawtnak thluak lei zawtnak ah depression um kho cun thluak hmaan lo kan ti lai cu ti a duh ah a ṭetcuah tuk a duh ah zeihmanh zuam lo bipolar kan ti lai ti mah bantuk pawl kha um hnga. E, tunai kan vun chim pah khan tlawmpal kan chim cang i nauhsung bik ṭihnungmi cu mah le mah i thahnak. Cun rian ṭuan tikah sining tluk in rian ṭuan khawh ti lonak, a ṭuan khawh ding dirhmunpi kha a lungre theih tuk tikah hmai a kal kho ti lo. I example in cun kan pastor te an um ko na tin pastor te hi rian an ṭuan tikah dawnkhantu tam tuk um si cun rian an ṭuan kho ti lo. I banabia thlarau lei in a kan cawm kengtu ding, a kan hruaitu ding si kan ti na te khan anmah kha mah tuk tukforhnak kha an rak tong lengmang ve. Banabia innchungkhar khar harnak ma cun silo sile a dang pehtlai in ma an kal tikah biakinn activity hei ti te hna hruainak zong ah khan hawi kal tluk khan an kal kho ti lo. Kannih nih a leng vang in kan hmuhmi hna cu ah an mak lo tuk mah te zong ah kan hruai kho lo then kan hmuh tawn hna. Nate a hnu lei ah khan piatana tampi rak um tawn. I mah bantuk pawl tete an lungretheihnak an stressnak pawl kha hmuhthiam piak hei ti te pawl kha pastor tein ka hei tahchunh bia. Kan pawngkam ah kan nupi le kan fale mah pawl kha zohpiak lengmang hau. Zei khi dah a stress bik mah pawl kan zohpiak thiam hna si khan cun tampi zeilonak kan kan hmuh hnga relief kan ti lai i a tetta deuh hnga kanmah le kan intuar khawhnak kha mu. I kan lungre theih tuk ah ka hin cun mino kan um tuk lo i te kan lungre theih tuk ah zudin kan hmang. E zudin nih lungre theihnak kha a zorter hlei ma ti cun lungwa aa sai lo ti si. E cun kan lungre theih tuk ruangah ma cu ka tuah hei ti te pawl kha sinche peknak lawng khi si. E thil ṭhalo lei ah khan kan lungre theihnak nih khan a kan hruai tawn. E mah pawl kha nu le pa nan si tikah nan fale sinah ṭha tein zohpiak lengmang hau. E mah kan zohpiak hna lo kan cun e zawtnak he pehtlaimi thluak lei zawtnak kha tampi a chuahpi caah khan ti. Cun mental health he pehtlai in cun mah te lawng kha siseh law tuni nohsung topic kan vun chim dingmi cu cancer he pehtlai in nohsung ka zawn te hi hnu bik kan vun chim lai ti. Cancer kan ti tikah vawleicung ah cancer tampi um kan theih dih thluak cancer um mit cancer a um cun or lei cancer um cuap cancer pawpi cancer hnuk cancer a tam tuk khi si. I Vawlei cungah zei cancer dah a tam bik ti zong kha a um ko nain kha a biapi lo. Pa a tam bikmi um, nu a tam bikmi um. I cancer i tabawa cu zei dah si ti cun minung kan cell te kha kan cell kan ti tik ah ngakchia pakhat te kha a ngakchiat lio ah a hme te sin ah duhsah duhsah in a ṭheng i caan caan khat a phak tikah a ṭhen a pit i a ṭheng ti lo. I cancer kan timi cu a ṭhen a pit ding cangmi kha pih ti loin a karh chin lengmang. Abnormal proliferation kan ti. A karh chin lengmang. A bianabia cell pakhat te kha matihin pahnih te lawng um dingmi kha ni 40 hrawng ahcun tikhan pali in a va karh. A karh a karh chin lengmang tikah khan tange pianmi cell kan ti. A karh ti lo dingmi kha a karh tikah khan cancer timi kha chuak. Example in cun kan si lo tuknak i kan va i thlak tuk heh te kan va i sawh i hna kan hnawh tuk bantuk khi si. Amah zong kha a karh ding si ti lo, a um ning te khan um ding si ko. Natein khan heh tiah a rak karh ṭhan. I maka kha zei ruang dah si mutation kan ti tlawmpal te a vun sang deuh men lai. Kan cin cin kan timi zawn ah khan aa thlengmi tete aa thlen nawnnak tete kha um. Mah ruang khan a chuakmi kha si. I annih cu a karhmi zawtnak a si tikah a chingmi tein theih hau. Ti. E cun cancer timi cu atu lio holh hin ahcun cancer kan si cang cun a sin zeizat si kan thi lai ma zeizat dah nun lai zei can dah a khan lai timi kha a ra tawn. I pakhat le pakhat aa lo cio lo. E mah cancer na si ahcun mah can cun nung lai mah can cun na thi lai hei ti pawl kha a um ko nain pakhat le pakhat aa khat cio lo ti. Kha overall in ka zun hi tunu i nubu nan tam tikah nu lei nan tam deuh i hnuk cancer example ah hnuk cancer kha tunai kan chim bang in myu yu a laih cun nu ah a chuak deuhmi kha si. Cun 1% kha pa hnuk cancer um ve. Pa zong hnuk cancer kan ngei ve. E zakhat ah minung pakhat kha pa ni tel ve. Ti pa zong kan ngei lo ti kha si lo. I hnuk cancer zeitindah kan i theih khawh lai ti si ahcun kan hnuk ah a bomi um tawn. Kan hnuk ah bomi kan ti tikah mino te nih cun ṭih ding si lo. Mino tuk nih cun kan hnuk i a bomi kha FA breast kan ti i fibroadenoma kan ti a bo sawhsawhmi si tawn. A bianabia ah kum 30 cung te hna, kum 40, kum 50 te hna ti kan i kholh pah ah kan hnuk tein kan cucu kan dah tikah a bomi um sual si kan cun a rennak in sibawi sinah i zohtor colh a hau. Zei ruang dah hnuk cancer example ka lak ti cun taya ah taya ya khai hnung a dam dih mi cu hnuk cancer si. Tuan te theih cun a dam dih. Ti e a phu tuk Ṭha tein kan theih cun thlopbul a thloptu sibawi ca zongah hna ngam tuk. Mah tikah khan a bomi um sual si cun i hlai i piah colh hlai a herh si le i hlai colh si din rent a herh si le din rawnh a herh si le rawnh khawh colh kha si. I tikhan hnukkhensa i theih khawh ding a va si hnga ti. Cun a bianabia ah tunai ka chim bantuk khan kan pi le kan nu le hnukkhensa um si cun kanmah kha ralring tein a bomi um si cun a dang nakin i ralrin deuh kan hau cang timi kha kan lungchung te ah um hau ti. Cun a pahnihnak ah te-ingkong cancer naite ke thei bo ah bia kan chim lio te-ingkong cancer a tong bal min um lo. Cun ka zun zong hin nan um kho lo men nan pawngkam ah nan unau ah nau inn lei cancer in a thi balmi a ing tuar balmi nan hmuh bal hna le bal hna lo cu ka vun in hal rih hna lo ti. Pakhat simi cu te ingkhong cancer kha atu ah ka koi se chunh um i aa chunmi nan um ma? Nau in ka koi se chunh timi kha nan i chun ma? Nan i chun lo te. Nan fale teh nan chunhter hna ma? Okay. Zei ruang ah dah nan fale lawng nan chunhter hna? Kum kua in kum zeizat karlak? Kum kua pat le te. Upa upa cu zei ruang dah chunh ngah lo ti an ti? Aa chunmi zong nan um ko ti. Okay. Te-ing kong cancer timi kha atu ka kuisi kan chunhmi khi papilloma virus kan ti virus pakhat ruang i a chuakmi khamnak ding kha si. I mah virus kha zei dah si tiah cun nu le pa sex case ah in aa chawnmi zawtnak si. Sex case ah aa chawnmi zawtnak si tikah sex a tuah rih lomi nu pawl ah an i chunh ah ṭha bik. Sex a tuah cangmi nih kan i chunh si cun mah rungrul kha kan pum chung zongah a lut kho cangmi si i ṭhuchia hmuh um ti lo. Mah ruangah khan upa cu va ngei ciami te pawl kha an in chunhter lo nak hna si. Natein khan virgin a si komi cu i chunh khawh si. Pa he um ṭi rih lomi kha cu i chunh khawh si. Ti cun nu zong kha ngakchia pawl zong kha mah ruang khan kum khua kum kua in kum 13 kha mati khan an tinak kha si. I nan chunh khawh hna cun a ṭha. Kakuaise kan chunh khawh hna si cun hmailei ah mah rungrul nih a chuahpimi zawtnak kha tampi a tlau cang lai, a um ti lai lo. E, mati khan kal khawh si ti. Kha ta ingkong kinsa cu a tam deuh cu kan thi dongh hnu ah tanglei in kan thi chuak ṭhan tawn. Cun a phiu sin tawn. A phiu sin i a haw a nam tuk. I banabia ta ingkong kinsa ngeimi mizaw kha ka hin a ṭhut si cun ka zawn hrawng hin a haw ka theih khawh cang. A haw khi ṭhu ṭhu chia chia pin khi nga a thimi haw bantuk zei bantuk khin a nam aa thei. I a bianabia ah zu a ding tukmi thi a luami a ek in thi a emi khi matihin an pawngkam kan um cun sibawi te an haw in kan theih khawh cang hna. E mah bantuk in khin te ingkong cancer cu an haw nam. E bianabia nu cu a phiusin mi tampi kan um. Kan phiusin tikah a haw te hna a nam cun khi tam tuk te hna chuah a thurhnawm tuk khan cun i piah colh le i thlopbul colh kha hau ti. A sin a caw tuk si ahcun zeihmanh kha a dam kho dih tawn lo kan caah ral a ser caah khan ti. Mah din cun nau inn ah a bomi um tawn i nau inn a bomi tu hi cu kan nu le tampi nih an intuarmi si. I nihchuak capo in an chim tawnmi cu fa tampi ngeimi hi hnuk khensa deuh an si tawn ti si. I fa a hring lomi a piuci pawl hi Pathian nih an nau inn ah a bomi ṭhehpiak ve hna ti si. I a piuci yoga an ti tawn. Mah nau inn i a bomi pawl kha. Cun hnuk khensa tu hi nau tam tuk a hringmi hnuk tam tuk a dinhmi hna khan a tam tuk an hman ruangah tiah Pathian nih dantat ve hna ti an hei ti. Mah kha cu capo an hei chimmi khi si. Ti duhnak cu nau inn i a bomi kha a tam deuh cu nau inn fa a ngei lomi, fa a pawi lomi nu ah a tam deuh tawn. I nau te hna an pawi ahcun mah a bomi kha amah tlau in a tlau tawn. I cun a cheu cu fa a ngeimi zongah nau inn a bomi um ko. I mah a bomi kha operation tuah tiangin a haumi an um tawn. I amah le khan ah kha a dang zeihmanh si ve lo, an thi tampi a chuak. Cun an pang fak. Cun a cheu cu a ngan tuk si cu an paw te hna rak puar tawn. I mah tiang khan a chuak tawn. I lekhana kha pakhat le pakhat aa khat cio lo ti. I nau inn a bomi le nau inn cancer le hnuk cancer lei khi cu mah vial si selaw ti. Cun tlawmpal te cuap cancer kuak zuk ruangah cuap cancer chuak kan ti i kuak zuk lo ta cuap cancer a ngeimi nan hmu bal hna ma? Cuap cancer cu Hakha zong ah an tam ngai. Kuak ruangah a chuak kan ti te. Natein kuak a zu lomi minung zong cuap cancer a simi an um ṭhiamṭhiam. Abanabia nu cuap cancer chuakmi kha kuak an zu hlei lo cu. In pakhat simi cu tunai i a hramthok kan chimmi passive smoker timi kha anmah kutai cu kuak an zu lo, an va le kuak an zu. Hei ti te pawl kha mah pawl ca aa sai dih hnga. I a cheutar pawl khi kum 90 an si tiang zong kuak an zu ko nate an cuap zeihmanh a ṭhih lo. Mantuk zong kha um ve hoi. Zei paoh kha a dihlak in khan a hmaan dih a palh dih ti chim awk a ṭha lo. Ti kuak zuk ruangah cuap cancer cu a chuak ko natein khan aa sai dih lo timi kha kuak kha safe tein zuk khawh ko si ti duhnak cu si lo maw? E aa sai dih tawn lo timi kha E a tam deuh cu cuap cancer i lekhana cu an khuh tawn. Mah din cun an khak te hna thi aa tel tawn, an tha a ba tawn, cun an cuap ah ti aa dil tawn. I mah pawl kha cuap cancer i lekhana va si hnga ti. Cun Hakha lei ah a tam taktak mi cu poppy cancer a tam tuk khi si. I keimi Hakha kum li hrawng kum cang lai. Tu kum dih Tu kum dih lai in cun kum li nak a va tling cang lai. Hakha ka phak kum li thli cang lai. Mah karlak chung ah hin a tam bik kan hmuhmi cancer cu poppy cancer si lai Hakha ah. E a pahnihnak ah cuap cancer si lai. E poppy cancer cu kan tam taktak cun paw fakmi kan tam tuk. E zei ruang bik dah si hnga te nan ruah? A ruang i hal lengmang ko si maw? Zei ruang bik dah si hnga? Zu te, zu le poppy cancer te aa sai ve ko pa. A dang tah. Okay. Kan eidin ruangah te fungvei rawh a hak mi hei ti te pawl te cun tah a dang tah. Zeitin na si ma? Pawṭam tuk in um lengmang te. Okay. Uh, poppy cancer kha tunai ka chim bantuk khan myu yu a laih. E, keimah ka pa poppy cancer si cun keimah kha poppy cancer sinak ding a lala tampi ka ngei. Makha hmasa bik ah risk factor si selaw. Cun a pahnihnak ah pawfah Laimi nih pawfah kan ngei kan ti kan thin dong a fak a lin tawn rawl caan hmaan kan ei khawh lo caan ah rawl hak kan ei caan ah kan paw a fak mah kan paw fak mi kha si kan ding pawpi si kan ding kan dam tlawmpal lo a fak ṭhan kan ding kan dam caan saupi mati paw a fah lengmang si ahcun mah kha cancer aa thleng ti cun eidin ah khan a tam deuh cu zei dah si ahcun smoke food kan ti a kin pawl kha mei in emmi pawl kha e lai sepherh te pawl meikhu cung i khutmi kha cu a ṭha lo man te ti ko lo cun ti cun banabia ah a takin pawl kan tuah i se in tuah khawh ko mi kha meihol theng bang thaw deuh hei ti meihol bang in khut i ei hei ti pawl kha a ṭha lo cun a banabia wat u chong kan ei mi te hna cun Malaysian ko te hna spicy te pawl kan ei tikah suse pawl kha mah pawl nih khan pawpi cancer kha chuah tuk I kan ei peng fawn. I zoh u law lakphak kan din hmanh ah khin ayawng aa dawh deuh te kan duh cu. A hmaan te ti ko lo cun lakphak chok cu ayawng um theng lo cu. Suse an ṭheh ruang ayawng aa dawh cu. Makhat nifsin kan din ko. Mah pawl kan ei lengmang repetition ti si kan tuah lengmang ruangah khan kan pawpi nih khan a celh lo i cancer aa thleng tawn. I a bia siapa nih tunai chim bantuk khan fungvai rawh te hna va si hnga possibility a si kho ko. Natin fungvai rawh cu fur caan te lawng ei si zungzal ei mi si lo. Bia a kin te hna zong kha fur ca amah le thla khat a voi khat ma kum khat a voi khat ma mah pawl lawng kan ei mi si. Natin khan atu le tu mati kan ei lengmang a si ahcun mah kan ei din lila nih khan cancer a kan chuahpi tawn ti. Cun a hnu bik ah kan pawpi ah rungrul pakhat um tawn. Mah rungrul kha H. pylori kan ti i mah rungrul pawpi rungrul ruang te khan cancer chuak tawn. I mah rungrul te kha zeitin dah check khawh si cun ek in check khawh si. A pahnihnak ah kan thaw in check khawh si. Cun a pathumnak ah hmanpiawng in check khawh si. I Hakha a chene in cun ek lawng kha i rinh khawh si cang. Kan paw fah tikah mah check te kha nan daithlang lai lo. Mah kan check i rungrul te kan thah si ahcun tampi cancer kha a khamh a ka kuai khawh ti. I atu nai hrawng i kan hmuhmi pawpi cancer cu a kan thihtak dih. A luan hnu i kan hmuhmi lawng te khi si. Mana bia a pawpi a hmami aa seng dih cang, a pit dih cang, hei ti hnu kan hmuhmi lawng te khi si, a kan thihtak dih. I cu tingka kuainak dingah zeidah hau ti si cun pawpi fah kha sawhsawh te ah rel lo hau. Pawpi kha caan saupi a fah ahcun cancer aa thleng. Kan kumkhua na upat deuh si ahcun sibawi sin amah a thiammi sinah ṭha tein i thlopbul i check kha a hau. Kan i check thluahmah ko bu zong in cancer aa cangmi an um. Mithmuh mithmuh in te kan hmaika bak ah sii zong kan din cuahmah ko hna, kan thlopbul cuahmah ko hna na te aa thleng ṭhiamṭhiam mi zong an um. Zeiti ti awk khi a va ṭha lo ti. E mah ca khan atu i ka chim duhmi cu pawpi cancer ca siseh, cuap cancer ca siseh, a dang cancer vialte caah eidin siah cun kuak kan zukmi siah primary prevention kan timi te kha kan zeihmanh kan si hlan tein kan i runven ciami kha a biapi tuk timi kha ka vun telh chih lai. Thaizing ah thin cancer te pawl, bipu sipu te pawl, kusetat doyoka kan chimh ṭhan hna lai tikah khan thaizing ah tlawmpal te kan pehpiak ṭhan te hna lai. Atu cu minute 5 kan ngei i mah cancer he pehtlai in hal duhmi siseh law a caan kan lonh zongah a poi lo kan i hal thluahmah ko hna lai maw? Minute 5 tlin hlan tucun chuah ngah lai lo. Sia keimah kan hal hmasa la maw? I H pylori pu timi kha i chawnh khawh sama. I chawnh khawh si. Eh, zei in dah kan i chawnh ti cun fecal oral route kan ti. Fecal timi cu kan ek si. Oral timi cu kan ka si. I tabu cu ingta tabu kan kal tikah kan kut thiang tein kan i ṭawl lo. Mah in khan rawl kan tongh sual. Mah kan ek kha rawl ah tlawmpal te aa neh i cu mah khan kan i chawn tawn. Ti fecal oral route kan i chawnh dan cum ti khan si. Ah, thaizing ah mah prevention pawl kha ka chim lai ka ti ca khan ka vun hrelh bia. Okay, thank you. Okay. Cun chungkhar pakhat a te H. pylori positive a chuah si ahcun an chungkhar dang paw an fah cun makha a tam deuh cu an i ku dih cang tinak kha si tawn. Atu ka nu he H. pylori an nei atu cu dam cang. Okay. Kan nih i ta check ma hau ne le. Lakhana um lo cun i check hau lo. Voi a tammi cu ka pa zawtnak si men lai lo. Thli a tammi zawtnak tu um. Kan, kan ril chungah thli a tam tukmi zawtnak um tawn. E, mah pawl kha cu thli si sawsawh khan din khawh si. Cun atu H. pylori rungrul kan timi a lakhan ah khan mah lepuah ta pawl kha aa tel. Bloating kan ti. Thli tam hei ti. Cun anih cu a lakhan ah kha pawpi fah tikah a ṭhu sianak cu ti hika kan thindong hin a fak. Cun ka kan ṭangpi hin a fak tawn. Kan ṭang a fah tik khan tam deuh cun hnalung yoka zong an rel tawn. Cun lung te hna a tor. Kan pawpi a phin tuk tikah khan a phing tukmi kha acid pawl kha a cungah rak kai. A kai tikah khan kan luak te hna chuak. Cun kan luak hnik ah khan kan or ah khan a thormi bantuk, a almi bantuk kha a rak pian tawn. Kan vun te zei kan ti lai, lechin ṭatmi pawl. Cun a thormi te pawl kha a rak chuak tawn. I maka kha Mirang zong nih zeitin dan auh ti si ahcun hatban hatban an ti ti. I hnalung yoga cu si lo natein kan hnalungpi kha a kangmi a lo. I mah tikah khan ka zawnpi hin aa te tawt tawn. Cun a lin tawn. Pakhatkhat nih ka or ka rek hna sol a lo timi kha an chim tawn. An lung zong tor chih tawn. I hnalung yoga si lo makha pawpi le khana si tawn. I naite ah pakhat ka tonmi cu ai ve lei khan mizaw pakhat rak i pia a rak i pia mah paw kha chim chim i a ka nau na pawpi ṭha lo ka ti si lo e sia ka cuap si ko e ka ti a si lo ka nau na pawpi ṭha lo na check lai i rungrul a chuah si ahcun zeilo si na ding lai na dam ko lai ti popi si kha ka pek. Sia ka cuap si ko a ka ti. A na lung thiannak ah na cuap zong dat hman va thla chih ka ti. A cuap zong cu dan hman a va thla chih a cuap cu ṭha ko. E popi si kha kan din i tu cu a va dam cang i e amah a khansa ning kha popi ah rel lo. Anih cu so many reason in a ra a rat dan khi aa ṭhu chia ngai te. E a cheu cu kan cik er in te a cheu cu ti khan aa khat dih cio. Cun atu i ka pa nih a chimmi bantuk a cheu cu an paw thli tam tuk. Thli tam i an voih kha tu tu an voih. Mah di in cu a cheu cu an ek fer hna. Makhan mah rungrul si kan dinh hna khan mah le khan ah vialte kha dam awk vial cu a dam dih. A ṭhu chianak cu ti. E, mah kan dinh hna khan sisanga in ku se ya khai nung kha a dam. E, a tangmi ya khai nung te a dam lomi zong khan um ve. E, mah a dam lomi te kha a ṭhu chianak cu mah ah khan cancer lei ah a kal colh. E, mah ti khan ralrin ngai awk si timi kha si ti. Mah pu ta se kha zarh hnih an ka din i atu nai hrawng kha fak ngai ṭhan. Atu ka hrom hrawng kha ka piahtana peng si. Ka hin atu zong kha a fak na chim ah khan fak cuahmah ko. Le mah pu ta se ka dinnak kha ka van rel ah khan thlanga ruk lawng si. Mah pu kha um kho ṭhan maw? Okay. Hika ka hrom a ka phih hrim kha cu a zual tuk e. Okay. Ka tuk ka khok khak zong khi a tam tuk. Mah kha thlaruk a luan hnu ah mah pu kha nung ṭhan kho maw zeitin dah si hnga? Okay. Oi thum hrawng mah pu ta se kha ka din cang tikah khan a va thi kho lo i ma si hnga? Okay, okay. Mah popi rungrul te hi eh, mifir khu si. A zerar tukmi si. Eh, zei ruang cun siamah kha voi thum si ka ding cang ti ruang khan ti. Eh, ka hi kan popi si. Tihin kan pupi si. Mah kan pupi hi kan pupi a cuar te kha ting kan vun ahcun makha a hlua tihin pathum pakhat pahnih dot khat dot hnih dot thum in um. I rungrul te kha a hmasa bik a um tikah hika zawn a cung te hin a um. I popi si hna kan din pah lengmang si ahcun amah nawl tein a chunglei ah vai thup. I makha kha si pawl mah duh paoh in din ṭhat lo kan tinak cu makha kha si tawn. Makha a chung te khan a va ṭhup i cun a hnu deuh ma ti um lengmang cun makha a chunglei khan a va pil ṭhan. Amah lila nih khan acid a chuah i acid bantukin khan sualnak a tuah ko na tiin sualnak a tuah lomi bantuk te khan aa umter. E mah tikah khan a bianabia an ek kan check hna tikah positive a piahmi um. E a piah hna i mah positive a piah lio cu a cunglei hrawng te a um lio kha si. I ka a chung hrawng a luh a khan cun positive zong a piah kho ti lo. E mah ti khan rungrul um lo te rungrul si zong kan dinh hna lo. E mah ti khan an paw kha tu le tu a fak ṭhan lengmang. Natin caan sau tuk a fah si cun i check lo zong khan rungrul si kan dinh caan a um tawn. I a chung te a va khorh a va khorh ruangah khan cancer aa thlennak kha si. Te kan pawpi te kha duhsah duhsah tein a khorh i a hram thawk ahcun kan pawpi chungah cun a thormi lawng te um. Mah a thormi lawng te chungah khan a celh lo pungsan tein aa umter. Natein duhsah duhsah tein hmunhma a lak i heh tiah amah lila nih khan a thormi kha heh tiah thazaang pek hna, an taw va sawh hna. E mah ruang khan a zer tuk ka tinak kha si. E siama a che ne in khan cun siama pakhat te te mah rungrul si kan din tik khan quadruplet regime timi um, triplet regime timi um, bismuth regime timi um i phun li phun nga um. E atu voi thum tiang ka din cang ne ti a ngah lo a khan cun siama mah na rungrul te kha resistant a ngah dih cang tinak si. Khat leng cun ralrin nga ngai hau. E atu ah ka vun in chimh cia te mah si lo a khan cun sima saupi popi si kha pantoprazole ma omeprazole ma saupi na din hau. E cun a si khawh cun kum sum nga hrawng na phak in cun hmanpiong na zoh ting teng hau. Cun atu zong ah hmanpiong zoh khawh si. E counseling te pawn kha in chimh bia te sima na rungrul te kha resistant a ngah dih cang tinak si. Cun naite ah mah channel pakhat chuakmi cu Asa Ing Ulan Cawng sibawi pawl nih khan mah H. pylori rungrul positive a chuakmi te kha kan ek kha rungrul zuat khawh si. Rungrul an zuat tikah mah atu kan dinmi si khi amoxicillin le clarithromycin le metro si. Mah phunthum kha kan dinh tawn hna. Mah phunthum kha zei rung zei putase nih dah mah rungrul te kha a tei timi kha culture and sensitivity timi kha um. Mah kha kha an zuat i minung 50 an zuat ah pakhat lawng awng min. a har tuk. Mah tikah khan ruahdap in mah si hi a ṭha timi US lei UK lei nih an tlaihmi regime kha mah kha kan i tlaih i mah kha treatment kan kal ve. I kanmah Kawlram a cheh ne cun treatment pungsan pi zong khi thlen awk a ṭha rih lo tu tiang cu. Mati khan kan kal i a si khawh si ahcun sema paw si caan saupi na din hau. Cun rungrul kha a nung ṭhan ma tinak in khan a rak thi hrimhrim lo tinak si. I a chung i a rak pil cia cangmi kha si. I ralrin deuh hau sema ma tiang kha van si selaw te. A ngah ko ka nu a ngah. Pa ya kei cu ka paw a lin peng i ti ka paw vun lin ah hin thung so ten ha ka vun thu i ma kha a vai ko ka thli a vun chuah khin a dai a dai ko. Ka thli a tam tuk ca hin maw ka paw hi a lin hnga maw ti kha hal kan duh. Ka nu tunai ah pawpi le khan ah paw kha tampi ka vun chim cang i ti. Thli ruang zongah paw a lin tawn ko na ti a tam deuh cu pawpi phin ruang ah si ko. E kan pawpi thazaang a der ruang ah si tawn i a herh cun check up tete zong i tuah te lawng ti. Okay. Okay, okay. Sama. Kan i lawm tuk hringhran hal ding tampi zong nan tang rih ko lai natein thaizing tu ah kan i hal ṭhan hna la le nazi pathum hnu hin cun kan nu le rawl chum a duhmi nan si caah khan siapa zong nih nan duh can a ti ko nain makha kan dawt tuk bia si le kan i lawm tuk hringhran kan sia a cung zong a si khawhnak in a ṭha bik in a kan chimh caah kan i lawm tuk i thaizing zong kha tuni bantuk tein pakua le cheu bak khan cun devotion kan thok hna lai pakua le minute 45 ah khan cun cawnnak chungah kan lut ṭhan hna lai tuni bantuk tein caan hman khawh kan i zuam hna lai ti kha van in sawm kan in duh hna kan innpa kan chakthlang kan hawi kan kom zong sawm rih hna u sih le kan donghnak ah Kan donghnak ah kan za tein kan dir hna lai thluachuah thangṭhatnak hla kan sa hna lai i kahin sia thawng Reverend Tial Thawng nih thluachuah a kan pek lai cucu tuchun kan caan hmannak si seh aw. A kan petu Pathian A Fapa Jesuh le Thiang Thlarau Vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Nihin ni caan ah Immanuel Tipil Khrihfabu nubu hna hruainak in cawnpiaknak a hung kaimi Pathian fanu fapa nan dihlak cungah siseh, a kan cawnpiaktu kan sapa le kan samah cungah siseh, a dong lomi kan Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih velngeih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi hnangam lungdaihnak cu a tuan zungzal tiang dong lo hmun camcin ko seh. Zanlei ṭha tuk u law, nan zaten zanlei ṭha u kha.